Prynhawn da i chi gyd a chroeso cynnes yn ôl atwn ni fan hyn ar ddydd Mercher, y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Sioe fendigedig yn cael ei noddi gan Sir Ceredigion yn 2024. Fel 'ych chi'n gweld, mae'r eisteddle yn llawn i'r ymylon.
A sy'n rhaid fi weid gormod nagos pam bod pob un sedd yn llawn. Prynhawn di Mercher, Prynhawn y meirch a'r cobie. Ond cyn bod ni'n troi'n golygon at y dosbarth arbennig hynny, i ni'n mwynhau pencampwriaeth y gyrru. Dyna beth sydd yn digwydd yn y Prif Gylch ar hyn o bryd. A mae da fi gwmni yn edrych ar y cyfan, Owen Griffiths a David Oliver, Prynhawn da. Prynhawn da. Ie, Prynhawn da. A yng nghyfle cynta i David i weid llongyfarchiadau ti. Nes ti dda ddo? O do, Helen, do. Mae'n lot i digwydd ers bore ddoi, ond do, ie, gyda ni diwrnod arbennig ddoi yn ail yn dosbarth yr Adran X, so a cystadlu eto fori sy'n gwni weld. Beth yw ti'n neud fori? Cesig, dosbarth i'r cesig ifanc yn yr Adran X. Chi digon o waith y flan di? Oes, yn bendant. Ond i ni'n edrych ar bencampwriaeth y gyrru. Mae hon yn olygfa yn ogystal â chystadleuaeth, yn dwi? Yndi, mae'n braf cael gweld y pencampwriaeth gyrru yma yn y Prif Gylch. Gyda ni 3 cystadleuaeth. Pencampwr y gyrru Cymreig o ddoi. Dyna ni Crossfield. Danny Boyd, dwi'n meddwl, eiddo i Derek Dykes. A Jimmy Dykes, dwi'n meddwl, wrth y pen. Dwi'n meddwl bod y 3 ceffyl yma o wad Cymraeg nath y person sôn yn gynharach. Dwi'n i'r masnach ysgafn oedd yn enillodd y dosbarth enfawr ddoi am yn y Prif Gylch. A ti'n gweld ôl gwaith paratoi manwl ar y gystadleuaeth yma, nid yn unig y ceffylau, ond y cerbydau hefyd? Dwi'n meddwl bod, yn ymwneud gyda'r cystadleuaeth masnach ysgafn fel gwelwn ni fan hyn, lot o cerbydau gwreiddiol wedi cael ei adnewyddu, a ydych chi'n gwario ffortiwn i brynu nhw, maen nhw'n ddrud. So mae yna dipyn o waith gyda'r y tac sydd gyda nhw hefyd y harnes, mae'n dipyn o arian i baratoi, ac mae'n passion, really. Mae'n efo'r bobl maen nhw wrth i bodde. Mae'n lafu'r cariad, yn dweud. Ie'r ceffyl yma, gold top, pencampwr yr arddangosiad masnach ysgafn, y ddoi. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, mae Mr Mark Broadbent o fferm Higher Hill yn Nyfnaint. Mae'n ligad nôl ar y gorffennol hefyd, y dosbarth yma. Yndi, yn hyfryd cael gweld nhw ac mae'n debyg cario llaeth fes y rhai yma, swn i'n meddwl. Os na... Ie, fi'n cymryd sy'n iawn. Os angen golwgaeth yn naturiol ar y ceffyl hefyd, neu does dim rheolau ynglyn â shwt maen nhw fod i gyflwyno y ceffyl? Felly, dwi'n meddwl bod angen i'r ceffyl fynd yn llyfn yn dos e. Mae rhaid bod y ceffyl yn un sydd yn barod i ymateb i'r un sydd wrth i benne. Pan ti'n meddwl gyda'r masnach ysgafn yma, mi oedd rhaid iddyn nhw, ti'n gweld ar hyn o bryd yn gwthio'r y cart nôl. Yn aml iawn byddai'r person sydd yn gyrru yn neidiori ar y cart. Felly mae gofyn i'r ceffyl fod yn dawel, oherwydd pan fydde ti'n mynd ar llap, wyt ti'n mysio dyn nôl a bod y ceffyl wedi mynd am fydde ti. Felly mae'n bwysig bod y ceffyl yn dawel. Tipyn o gryfder hefyd a tipyn o stamina i gadw i fynd drwy'r dydd. Mae yna resymau ymarferol iawn yn dod mewn i'r gystadleuaeth yma. Os yn sicr.
Yn bendant, mae'n hyfryd cael gweld rhain, ac so, mae'r ddynes mae'n edrych yn hynod o smart, a fysa hwnna yn cerbyn, fysa chi, wrth eich bodde, yn dangos i'r cymdogion, so, bach o show-off. Mrs Bouquet, ie? Ie. Ond ydy na, mae'n olygfa hyfryd mewn hyn yn y Prif Gylch. Felly dwi'n meddwl mai Jodie Phillips oedd y ceffyl diwethaf, eiddo Jodie Phillips, Stockdale Black Prince, y tad Pennorth Black Prince a'r fam Gwylfa Anest. Felly'r ceffyl yn gwthio'r cart yn ôl. Felly mae yna dipyn o sgil yn dros yn perthyn i'r gystadleuaeth yma. Gofynion ar y ceffyl. Ie, yn bwysig bod nhw'n gallu mynd mlaen yn y gysel a nôl. Herwydd weithio mae angen parco yn ose. 3-point turn o bosib. Reverse parking. Ie. Pryd bas ystyd y brawf gerio we? Fi'n credu ni'n 19 pan nes i basio. Tro gyntaf, wrth gwrs, ie. Oedd yn 3-point turn i am referswyn Pennygamp, fe'n dweud. Tyfa David, tro cynta? Do, wrth gwrs. Talente. Ail. Ie, dychmygu fyd. Lle mae yna benderfyniad fi'n credu, wel mae yna drafod ty beth. O'r tri, pa un fyddech chi yn dewis? Dwi'n eitha licio'r marchag ysgafn, like trade. Yr un o'r llath, ie? Ie. Fi'n dieddol o gytuno'r ti, fi'n credu mai fan hyn neithi. O na, i ni'n anghywir. I'r gyrru preifat. Gyrru preifat. Felly'r un diwetha wnaethon ni weld. Jodie Phillips, Stockdale Black Prince. A drych yr ymenig y manylion bach na yn dod mas o'r gist. Y cyffyrddiadau bach ar gyfer yr olwg. Ydyn nhw'n edrych ar y manylion i gyd. Well, we have some decisions. This is the champion of the 2024... Tîmau bach yn lawiog yw i y Prynhawn mewn Llanelwedd. Ond dwi'n amharu dim ar y cystadlu ac yn sicr ar y criw sydd wedi casglu o gwmpas y Prif Gylch hefyd. Stockdale Black Prince. And that worked its way through the... Ond Jodie Phillips a Stockdale Black Prince yn ennill y bencambwriaeth gyrru ar y Prynhawn i Mercher. Class 284. We have 2003 C. McDermott's going top. Second question was, how does the horse pull the carriage? It's through its collar. It's through its collar, and that's how it pulls the carriage. And the third question was, what's the four-wheel vehicle called? It's called a Viceroy or Showman. Well done, those who got those two questions done. As we go round, now then, let's give a full support to Jodie Phillips, Kelly Sale on 1990 with Stockdale Black Prince. And also the second place 2003 C. McDermott with Global Trophy. As we go around now, we pass it back to Nicola and self-display. Diolch fawr iawn, Ian. Dyma ni wrth gwrs o'r pwynt gyda ffrindion sydd yn yma yn y drefn hwnnw, sef dosbarth y lein gyda'r cofiau i Gymraeg. The driving entries in this spectacular this year and the typical competitions are held down in the hosting. But here we are, about to commence one of the sought-after classes, the Welsh Stallion class. But before I do, I would like to take this opportunity
to remember somebody that in this tower was very, very influential. Some of you may know Mr. Charles Arch, our former chief commentator and voice of the ring, passed away only a couple of weeks ago. And I think it's only fitting that before the Welsh comps come in, one of his favourite classes, that we will remember him. Hoffwn ni dal yn teyrgyd i Mr Charles Arch, cyn Prif Sylwebaeth y sioe, dyma oedd ei gartre, dyma oedd ei gorlan, yma yn y Prif Gylch. Ac fel cymdeithas, rydyn ni'n hoff iawn a coffa da amdano. As a society, we will remember him with great fondness. And as a mark of respect, ladies and gentlemen, please could you put your hands together in memory of Mr Charles Arch, our former chief commentator. Thank you very much. But now, back to the action, as they say, and I hand you over to Mr. Di Harris, who will take us through the Welsh Cop class. Well, now then, ladies and gentlemen, the moment has arrived. There are 25 stallions to come into the main ring this afternoon to give you the best show on earth. They will not see anything like this anywhere in the world except at the Royal Welsh Show at Gylch, Wales. And we welcome back into the ring the judge, Mr. Roger Davies from FYW, who has had strong classes from yesterday and today to judge. And I can assure you he will be looking forward to have the opportunity to judge these wonderful stallions that will come around him and to show themselves at their best in the next few moments. Now, get ready. The show begins. The moment has arrived. We welcome the Welsh Cop Stallions into the main ring. They are walking in, and here they go. Prynhawn dydd Mercher y sioe, prynhawn chwedlonol, prynhawn cyffroes, a hynod o bwysig yma ym myd y cobiau. Mae'r cylch yn llwyr agored ac yn barod I groesawu y creaduried urddasol, y meirch hun. I ni'n barod I fwynhau y gystadleuaeth ardderchog yma yn y prynhawn. Wrth yn ochr I, mae Owen Griffiths a David Oliver. Croeso ato ni. Prynhawn da, Helen. Ac I chi'n teimlo a cynnwrf yn barod, yndych chi? Mae'n drydanol yma. Yndi, mae pethau'n adeiladu, mae'r clywed y sŵn ar y wyrgylch, mae'n arbennig. Ie, mae yna egni yn y cylch, mae yna egni o amgylch y cylch hefyd, mae'r atmosffer yn drydanol yn tywi. Maen nhw wedi dod o'r cylch casglu, a maen nhw nawr yn cael y cyfle I garlamu o gwmpas y Prif Gylch. Mae yna rhywbeth ynglyn ag agor y cylch yn gyfan gwbl I groesawu y creaduried arbennig fe'n dys e? Ydy, mae hynny'n hollol wir. Mae'r bryd yma'n denu pobl o ar draws y byd yn diwedd. Mae'r sylw I gyd ar y Brif Gylch yn y sioe frenhinol ar y bryd. Dwi'n siŵr bod rhan eraill o'r sioe frenhinol yn dawel, oherwydd mae pob un person wedi dod I weld y cofiau Cymreig. Mae'r eisteddle'n llawn, mae'r ochre'n llawn, mae'r bryn gyferbyn ni yn orlawn hefyd, sydd yn brawf o boblogrwydd yr adran dy. Hyfryd iawn hefyd Lenny, Ceredigion yn noddi, sef cartre y cobyn Cymreig. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Ceredigion yw'r cartref i'r bryd unigryw yma, wrth gwrs, a mae'r bryd bellach wedi dechrau yng Ngheredigion, ond wedi gwneud I ffordd ar draws y byd erbyn hyn.
Mae'r cobiau yn parhau i ddod lawr o'r stable, a beth sy'n wych, i chi bron y bod yn gweld ychydig bach o gêm yn cael ei chwarae, ydych chi y dal nôl yma. Ie, wir. Mae'r gatiau agor ar hyn o bryd, wyt ti'n gweld ambell i geffyl yn dal i ddod lawr. Yn aml iawn ti'n gweld ambell i geffyl yn dal ar nôl, ac wedyn yn dod mewn i'r cylch fel ffrwydiad. Ie. Ond mae'r cyffylen dal i ddod lawr, mae'r gatiau yn parhau ar agor. Nes i glywed rhywsi yn gynharach bod yna rhyw 5 ar 20 yma eleni yn y cylch i ddod. Mae hwnna'n arferchog gan gofio mae yna rhyw 31 mi'n credu wedi cofrestru. Ie, mae hynny'n wir. A 25 yn dod i'r prif gylch sydd yn dangos yr arwydd y barch sydd i'r gystadleuaeth yma. A mae hynny yn ffigwr arbennig ar gyfer cystadlaethau fel hyn, achos fel arbennig, dyn ni'n gallu gweld bod yna llwyth wedi entro, ond dyn nhw ddim falle'n dod ymlaen, ac mae'n braf cael gweld cynifer o'r rhain yn cystadlu. O'r hyn i chi wedi gweld yn barod, beth am y safon, beth am y wedd sydd yma? Byddwn ni'n dweud bod y safon mor uchel ag erioed, mae yna dipyn o symudiad yn perthyn i'r rhai ohonyn nhw. Mae'r dorf yn mynd yn wyllt yn dyn nhw, felly mae rhaid bod y dorf wedi plesio yn sicr. A dwi'n siŵr fydd y beirniad hefyd wedi plesio gyda'r hyn sydd ger i flanau. Ac i chi'n gweld prawf o linach arbennig fan hyn hefyd, mae pwysigrwydd llinach gyda'r cobyn yn werth nodi. Ie, mae hynny'n hollol wir. Os wyt ti'n meddwl yn ystod adeg y rhyfel, bach iawn o'r bryd yma oedd ar ôl. Ond erbyn hyn mae'r bryd wedi ail gynhyddu a mae'n wedi dod yn un o'r brydfeydd mwyaf poblogaidd yn y byd. Pwysig iawn i gadw'r Gymraeg yn gryf iawn. A ydych chi'n gweld hefyd, ydych chi'n gweld o ran teip gwahanol, a ydyn ni falle fel pobl o wynebynau sydd yn diddori yn y gwaed a'r cyffylau, ond dyn ni'n gallu adnabod llinach a lle falle maen nhw wedi dod ohono fe, a dyn ni'n gweld sawl teip gwahanol yma'n hyn. Wel David ac Owen, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni am y tro. Steddwch nôl, mwynhewch y wledd sydd o'n blaenau ni, o wy'n gwybod rhywun sydd yn awchu i gael gafel ar y gystadleuaeth yma hefyd. Mae Hannah Parr. Wel, dyma fi gyda Hugh Reid, di'n adnabyddus iawn yn y cobiau Cymreig. I ni newydd cael y cobiau i gyd yn dod mewn i'r ring, a mae'r dorf wedi mynd yn wyllt yn dyn o Hugh. Mae off ma. Hwn yw pinnacle i rywun yn y cobs, di mercher, Gylch, nowhere else. Na, mae pawb ma'n teimlo, pawb a'i wraig fel petai. Beth sydd yn neud y cobiau Cymraeg mor arbennig? Pam bod y dorf mor fawr bob dydd Mercher? Wel, fi wedi gweud, ystyn ni'n botlo'r teimlad o bod ma, let alone bod mewn fyna, unigryw, sy'n mynd i gael, fel oedd Dai Harris, y commentator yn gweud, mae'r unig lle ti'n mynd i gael milodd yn watcho y cobyn Cymreig yn ei ogoniant a'n rhedeg y benporfa. Gwych. Mae'r naws yn drydanol fan, nag yw e? O, oedd goosebumps da fe ar hyd yn brych ei, arbennig. Mae fe'n, wel, unwaith y flwyddyn ma'n dod, a pam ti'n byw am ystyn gynta leni, ti'n moyn yn ôl blwyddyn nesa i ail cael teimlad na. Mae fe'n, a mae'n frefol. Ti ffili disgrifio fe, mae'n Gymraeg i ddim digon da i disgrifio fe. Mae'r Gymraeg di'n wych. Nawr te Hugh, dwi ti ddim yn ddiarwybod ar sut mae cystadlu mewn fan hyn. Mae'r cylch ma'n enfawr gan amla, ond maen nhw wedi agor e lan nawr, y cylch cyfan sydd gyda'r bobl. Sut mae pobl yn cael yr egni i gadw ymlaen i redeg y cobiau yma? Mae pobl adre yn y grandstand a'r clapo, so ti'n gwybod bod ti'n blino, ti'n cadw mynd, a wedyn, pan ti'n dod i'r diwedd, ti'n just tank yn wag, ond fel ti'n dod yn henach na fi, mae ring craft ni'n galw e, ti'n cytw corners, mae rhaid ti yn e, ti'n bod? Wel, dwi'n gweld dim un o'n torri dim un gornel eto, falle erbyn diwedd y dosbarth bydd yn stori wahanol. Beth ych chi'n gorfod wneud i baratoi ydych chi'n gallu baratoi ar gyfer y naws yma yn y sioe? Wel, sa'n moyn rhoi trics y tred i gyd bant, ond mae pethau ti'n llunau getre wedi gyd ceffil ifanc, ond mae'r ein mwy merch un yw'r ein, so maen nhw wedi bod ma yn 1 neu 2 neu 3 neu'n farch ifanc, so maen nhw wedi bod ma, dwi ddim yn sioc i nhw, ond mae'r ein wedi wneud sioes arall. Mae un ma sydd heb bod yn sio o blaen, so mae fe'n experience iddo fe, so gen i weld siwt deithau ymlaen. Ond mae sgil, mae bob ceffil yn wahanol, mae bob diwrnod yn wahanol, byd i redeg fan hyn yn pelyniau, ti'n modd? So mae fe'n... Wel, diolch yn fawr iawn i ti am y tro Hugh, fyddwn ni nôl mewn eiliad. Diolch, dim problem.
Canolfan yr aelodau Dani Sang, yr eisteddle yn orlawn ag o gwmpas y cylch hefyd. Mae'n olygfa gyfarwydd iawn fan hyn ar y Prynhawn di Mercher. Pob oedran eich chi'n gweld. David ag Owen, mae'n ddornod i'r teulu, mae'n ddigwyddiad sy'n dod â'r teulu ynghyd. Mae'n ddigwyddiad sy'n dod â'r teulu blwyddyn ar ôl blwyddyn hefyd yn dwi. Mae gyda ti'r pobl sy'n magu'r cobiau Cymreig yn a'i llyged ar y cylch ar hyn o bryd, ond mae gyda ti bobl hefyd sydd ond yn gweld y bryd yma o bosib unwaith y flwyddyn, a yn y sioe frenhinol yw hynny. Mae yna bobl wedi dod o Gymru, o Loegr, o'r draws y byd i gyd, Australia, yr Amerig. Maen nhw gyd eisiau gweld y cobiau Cymreig, o bosib am y tro cyntaf, ond gobeithio dim am y tro diwetha, ynddo fe? Ie, mae'n rhywbeth sydd ddim mond ar gyfer yr arbenigwyr. Mae pawb yn ymwybodol. Synwch chi faint o bobl, byddwch chi siarad o bobl sydd a ddim byd i wneud â cyffylau yn deud bod nhw'n dod i'r sioe ar dy Mercher ar gyfer y wefr yma. Mae'n hyfryd, a dyna ydy yr atyniad i'r Brydau Cymreig. O'n i'n clywed Hana fyna ac yn sgwrsio gyda Hyw ac oedd hi'n sôn am y ffaith mae'r cylch ar agor. Mae'n edrych yn fawr i ni sy'n eistedd fan hyn. O wi'n gwybod mae chi'n brofiadol iawn o redeg o gwmpas y cylch. A y tanc yn gwaghau, mae rhai bod ond mae rhai bod ar adrenalin. I fod yn onest, gyda i ddigon o danc. I fynd round, coesau sy'n stryglo, mae'r tanc yn iawn, cofio. Ond odi'r dorf yn dy gynnal, David? Adrenalin ydy, dych chi ddim, fel Hyw yn dweud, dych chi ddim yn sylweddoli nes i chi dechrau cerdded nôl am y stable, bod chi ar eich gliniau. A wedyn mae'n dyfwrw di. Yndi. Cramp wedyn, trwy'r nos. Tan y flwyddyn nesaf. Felly'r beirniad, Mr Roger Davies, Brydfa Hywi o Lynebwy. Fe yw'r beirniad eleni i'r cobiau Cymreig. Felly wnaethon ni sôn ddoi, mae trydanwr yw'r gŵr bonheddig yma wrth ei waith bob dydd. Ond beirniad i'r cobiau Cymreig mae e eleni. A ni'n dechrau gweld y meirch nawr yn cael tro arni yn unigol o flaen yr eisteddle. Dyma ni Matchel Legacy. Dyma'r trefalion Conan ag allan yr gaseg dan away y Black Velvet. A nesaf wy'n credu, i ni'n gweld London. Dwi'n meddwl mai efo Sam Matchel. Danaway Vegas yw hon. Yw hwn, sori. Mae'n chydd yn bencampwr yn Cheshire County. Mae hawl cael tac arbennig fan hyn, os e? Ydy, mae hynny'n mae'n iawn i gael y tac. Weithiau fi wedi ambell i feidiau yn gofyn yn dynnu'r tac bant, ond yn sicr mae modd yn nhw gael y tac arnyn nhw. Store Hogs Picasso, dwi'n credu o'r march yma. Gyda i awddangos cyfod fan yn ôl gen Catrin a Lowry Reid. Wrth y march o'r ysgwylym ag allan o Tyn y Bryn Miss Poppydain. Thomas Jones. Yn dangos ar ran Dyfed Morgan a Kyla Gardner, Abergavenny Flash Harry. Dy march Gwynfaes Culwch ag allan o Abergavenny Viscountess. Mae hon yn olygfa hyfryd nawr lle ni'n gweld y meirch yn cael y cyfle i ddangos i hunain yn unigol. Ac fel chi'n gweld, mae yn waith blinedig yn dwi. Ydy wir, ond dwi'n siŵr bod yr adrenalin yn cario llawer ohonyn nhw. Mae tipyn o gryfder yn perthyn i'r rai o'r cyffylau yma hefyd. Maen nhw'n tynnu'r pobl am Gylch yn ogystal. Felly Bradley Merrick yw'r gŵr yma. Efe Prynhawn, the director, dwi'n meddwl. Tad Thornyside, the governor, a'r fam Derwen Talar.
A mae werth nodi, mae'r llun cyfan i chi'n cael, mae yna rhai falle oedd yn wir yn canolbwyntio ar y symudiad ac yn hoff iawn o symudiad a'r coesau'n uchel iawn, yn fwy falle na edrych ar y cydymffurfiad yn ogystal. Iep, byddwn ni'n dweud bod hynny'n yn gywir. Mae rhai pobl yn hoffi'r symudiad uchel na, lle mae'r pengliniau yn uchel iawn, debyg iawn i'r bryd Hackney blynydde yn ôl. Rhai brydfeidd wedyn yn canolbwyntio fwy ar y siap y ceffyl, felly cydffurfiad y ceffyl. Felly, ond yn bwysig iawn, mae rhaid i ti fynd am y cyfanwaith yn y symudiad a'r cydffurfiad. Na ni pant y dŵr flyer newydd gael tro bach fyny. A Scott Woolley yn ei ddangos. Derek Dykes, dwi'n meddwl mae'r march Gwynfaes yw hwn. I Gwynfaes amlawdd wledig. Na, sori, Cyleddon wledig. Mae yna dipyn... A berchnogaeth i Jessie Penfold. Mae yna dipyn o dan fan hyn a mae angen reolaeth yn dyse. Yn wir, ond mae'r ceffyl yma wedi bod yma yn y gorffennol a wedi bod yn gil bencampwr y cobiau Cymreig rhai blynydde yn ôl. Wi'n meddwl am yr eiliadau yma pan maen nhw'n paratoi i redeg y pili pala yn y bola, allai ddychmygu bod y nerfen eitha cryf. Ydyn olygfa hyfryd fan hyn ar y Prynhawn di Mercher a chyfle i bobl yn yr eisteddle i weld y meirch yn agos. Na un peth arall sy'n hyfryd am roi'r tro iddyn nhw o gwmpas y Prif Gylch, mae pawb yn cael golwg manwl arnyn nhw. A chwarae teg yr arddangosau yma wedi mynd yr holl ffordd rownd. London Jack the Lad o bosib yw'r ceffyl yma. Na, London Golden Eye dwi'n meddwl, sef y teulu Oringer a Woolley, y tad Swanil Golden Rocket ar fam Trevalian Stella, ceffyl Palomino. A wy'n siŵr bod e'n wych bod ti'n gallu brolio os wyt ti'n ennill y dosbarth yma, bod ti wedi ennill y dosbarth yma ar Prynhawn di Mercher. Yn un mae'n gamp a hanner a rhywbeth mae pob un arddangoswr rhywbeth sy'n magu'r y cobiau Cymreig eisiau ennill y dosbarth yma. Prynhawn Kingpin, gan berchnogaeth Mark Roberts yn cael ei arddangos gen Simon Pring. A mae blynyddoedd o waith yn paratoi ar gyfer y dosbarth meirch hun fyd. Ie, mae llinach rhai o'r cyffylau yma'n mynd nôl yn bellach na llinach am y berson yn dweud. Mae rhai pobl wedi cadw'n driw iawn i'r un gwad ar hyd y blynydde, felly wyt ti'n gallu mynd nôl i'r 1990au cynnar iawn i lle mae'r bryd yma'n dechrau. Dyma ni Janton the candidate. The march Donis president ac allan y Janton Valiant Maid dan berchnogaeth Jamie Baldwin. Dwi'n meddwl mae trif tywysog Cymru o bosib i'r ceffyl yma. Eiddo Steve Everett. Yn wir, y tad Oxspring Prince ar fam tirif Daisy May. Y beirniad, Sir Roger Davis. Beirniad y cobiau Cymreig eleni. A Roger Davis yn magu adran A, ec a dy yn hyd eich wraig Rhian a'i ferch Emma. Mae'n un poblogaidd wedyn ni. Wel, Jake Thomas yn annog y dorf. Chwarae teg gyda fo. Mae Erw Fforch Carwyn. Berchnogaeth Ashley Pears.
Graham Roberts yn dangos Creu Valley Harvey. Bechnogaeth Matilda Baird. Yn mab I Danaway Tango a Ceibroc Showgirl. Ac oes na blethach ar yr ochr? Ie, gwelwch chi yna lot, fydde lot o'r meirch yma a pleth, a mae o just weithiau, maen nhw'n gwneud just fel bod chi'n gallu gweld lle mae'r gwddf, fatha'r y neckline, chi'n gweld bod o'n yn lan. Mae'r glaw yn dechrau arllws. Teulu Howardson, dwi'n meddwl. Felly Gwilym Howardson, Gwernbythan, Dexter. Y tad cledlyn tywysog Mair fam Gwernbythan, Pride's Girl. Mae'r glaw wedi dechrau, ond dywewn amharu dim ar y cyffros I fan hyn yn y Prif Gylch a'r Prynhawn ddydd Mercher. I ni'n cael y cyfle ar hyn o bryd I weld y cobiau a'r meirch bendigedig yma yn unigol. A dyma ni ar hyn o bryd o'n blaenau ni Hilgarth Tango Express yn eiddo I John Bourne. Allan o'r march Abergyfenni Tango a'r gaseg Gwendraeth Katie. Ac mae yna ddigon o egni, digon o nerth yn perthyn i'r meirch mewn dos. Oes yn bendant. Maen nhw wrth I fodd, ac ydych chi'n gweld, diolch yn cymryd llawer o camau iddyn nhw dod o un ben y cylch i'r llall. Mae yna pŵer yna. Felly Geffyl yn tynnu'r un sy'n dangos, a adrenalin yn ogystal yn mynd â nhw I boi'r eisteddle. Y ceffyl yma wedyn, Sean Lapping, Thorny Side, Missing Link. Wel, mae David, Owen a Finne yn ein blwch sylwebu ein cartre am yr wythnos, ond yn agos at y cynnwr I fi gyd, mae hanas I wrth I bodd yng nghanol y cyffro. Wel, dyma fi ar lawr yr eisteddle yn llawn y dorf gyda Hywri, di'n adnabyddus iawn o'r byd cobiau Cymreig yng Ngheredigion. Hyw, beth ych chi'n meddwl o fel mae'r dosbarth wedi dechrau hyd yma? Wel, chi'n lle clywed mae'r dorfa tu ôl ni'n blwyddio. Mae'r cyffylau wedi setlo, maen nhw wedi mynd rown unwaith, so maen nhw'n down to basics nawr, wneud beth maen nhw fod wneud. A mae Mr Davies, y beirniad o'r Hywri Stud yn edrych yn nhw gyd nawr yn unol gol fan hyn. So, gewn ni weld beth hapus yn y 10 munud, cwarter awr nesaf. A nhw gyd yn rhedeg rown unwaith, a wedyn a lan i'r beirniad wneud I waith. So, odi ymateb y dorf yn neud gwaniaeth i'r cyffylau? Odi nhw yn ymddwyn yn wahanol yn ymateb i'r dorf? Os fys byddwn ni'n galw mover da chi, odyn. Ond gallwch chi gael anifel sy'n bach yn siei, so wedi gweld torf fel hyn, na eisteddfe fel hyn, so maen nhw yn tynnu, chi'n cadw reini'n ganol y ca wedyn, dim ond mynd mor agos. Na ti, o'n i'n meddwl mae'r hedwyr o ddim yn rhedeg yr holl ffordd o'n y cylch mowr yma. Wel, rwy'n hen fel fi nawr, so ti yn gwybod. Gwych. A mae'r glaw wedi dod ond dyw e ddim wedi dampno dim byd mae. Mae'r dorf yn swnllyn, mae'r cyffylau yn performo, mae'r hedwyr yn rhedeg, mae pob peth fel sef y hael yn tynnu arno ni. So chi'n teimlo'r glaw, ysbych chi di benni, a prynu bych chi'n gweud, fi'n bwrw glaw yno. I chi'n arallfydol pan ych chi yn yr Prif Gylch yma fan hyn. Mae'n rhoi buzz I chi, mae fe'n a wych, a geiriau ffili disgrifio we. Wel, fi'n gobeithio bod y ffit mewn mlaen da rhai o'r arweinwyr ma, achos mae'r steps maen nhw'n neud o gwmpas y cylch ma. Fi siŵr bod miloedd ar filoedd yn cael ei wneud heddi. Wel, oedd y ferch yn dangos ddo, a oedd hi wedi wneud 35,000 steps ddo. So, drean a lawri, hwnnw e. Un bach yw lawri, cofia. Ti'n iawn. Felly, beth sydd wedi digwydd nawr? Maen nhw wedi dod mewn, mae'r dorf wedi blwyddio, mae popeth wedi digwydd. Chi'n gweud bod y cyffylau wedi setlo. Beth sy'n digwydd nesaf? Wel, byd nhw gyd nawr yn cerdded rown yn cylch mawr, a nawr mae Mr Davies wedyn a goffoi pigo'i
ni'n gael wyth row. So nawr mae'n meddwl, reit, beth sy'n gynta. Mae di lwco beth mae di gweld yn symud rownd, ond nawr mae'n goffo cael nhw'n matcho, reit. A pan fi'n beirniadu, fi'n lwco prynu 3 neu 4, achos o'ch chi moyn tynnu 1, aros 5 munud cyn mae'r ail yn ddod, yna. So mae'n fel, oce, fi lwco hwnna, wedyn fi hwnna, wedyn fi hwnna, a'r teip, a'r movement, a shwt maen nhw'n edrych, yn fe, chymod? So fel petai, oedd y darn agoriadol yn cael y dorf i fynd, cael y crowd i fynd, a nawr mae'r barni wir yn dechrau. O, di, nawr, chymod, a fe di watcho nhw'n rownd a nawr mae fe goffod, oedden nhw true to type, oedden nhw'n llondi cot yn coronau i gyd, fel ni'n galw, chymod, lliw ar y got, neu a teip mae fe moyn, mae bob judge a waniaeth teip. Fi'n abod Mr Davies yn ffad a fydden ni'n meddwl bydde fe moyn cobi'n Cymraeg cywir. A pryd mae'r paratoi yn dechrau ar gyfer sioe fel un? Wy'n tybio nid wythnos cyn y sioe i ni dechrau meddwl am y cystadlu? Ni'n edrych mlaen am un blwyddyn nesaf yn barod. Maen nhw'n coeddi cyn bo hyn pwy sy'n beirniadu. So ti'n meddwl, oeddi wedi moyn mover, oeddi wedi moyn rhywbeth arall. Na fe, wel diolch yn fawr iawn i chi unwaith yn rhagor hiw, fyddwn ni nôl yn fuan. Dim broblem, croeso. Ie, diolch yn fawr iawn i Hannah ac i Huw Reid hefyd. Diolch o galon i'r ddoi. Mae'n amlwg bod nhw wrth i bod yn ei chanol. Mae Hannah yn ysu i fod yn rhan o'r holl beth yn dwi, ac fel oedd y ddoi yn gweud, a fel nath Hannah grybwyll fyna, mae'r rhan gynta bron o bod yn fwy o sioe i gael y dorf i fynd. Nawr mae'r gwaith caib ar haw yn dechrau. Ie, mae hynny'n hollol wir, ond fe nath y beirniad Mr Roger Davies sôn bod yr edrychiad cyntaf hynny'n bwysig iawn iddo fe, felly o bosib bod e wedi dewis i bencampwr neu i nillydd yn barod ar yr olwg gyntaf. Yr eiliad hynny nath y cyffyle i fewn i'r cylch am y dro cyntaf. A mae'n cael cyfle wan i jyst i weld, falle bod gynno fo rhestr fe, wy'n gynno fo rhestr fe, ac mae'n astudio wrth nhw cerdded, jyst i weld os yna rhywbeth amlwg falle allith o weld cyn tynnu nhw fewn, to. Ac eithaf golwg manylach wedyn, wrth gwrs, wrth beirniadu'n unigol. Ac wrth i tynnu nhw mewn trefen o'r fath, yn y llunellau? Ie, yn syliedig ar yr olwg gyntaf yna fe, bydd yn tynnu nhw fewn nawr i ddechrau, bydd yn edrych yn fanylach wedyn, bydd nhw'n gwneud sioe unigol unwaith yn rhagor, bydd yn cael cyfle i fynd lan yn agos iawn, iddyn nhw i cael asesu'r trad, y ffordd mae'r ceffyl wedi cael ei rhoi at ei gilydd. Felly mae wedi gwneud y feirniadaeth ar yr olwg gyntaf yn barod, ond bydd y wedyn yn cael cyfle i edrych yn fanylach. O'n i'n crybwyll bod yna 31 wedi cofrestru, a ni'n credu bod yna 5 ar 20 yma ar y Prynhawn di Mercher. Mae hwnna yn codi calor, mae hwnna'n brif arbennig. Ydy, mae'n greu cael gweld gymaint o bobl yn dod yma i gystadlu, ac hefyd, dim jyst i gystadlu, ond i roi arddangosfa, i roi siow mlaen i'r gynulleidfa, mae hynny'n oll bwysig. Mis Mai, maen nhw fod i gofrestru erbyn hynny yn yr drws y cae. Ie, dyddiau'r cae wedyn ar gyfer cyfesu gystadlu. Felly mae yna lot yn gallu digwydd, so mae pawb a dymuniadau neu good intentions, dechrau mis Mai, a mae pethau newid, pethau wahanol. Bydd lot o'r meirch, mae'n cyfro cesig trwy mis Mai a dechrau mis Mehefin. Gall lot digwydd, so, ie, mae'n wych cael gweld bod gymaint wedi gallu dod yma. Mr Roland Williams is also in the Royal Box there. He's ready to see you. Fyddech chi'n gweud bod yna dipyn yn dod â chryw o bobl gyda nhw fel cefnogwyr? Wel, mae Jolie newydd gael ei dynnu fewn, a sy'n meddwl bod yna lot o deulu yma, lot o ffrindiau chwarae teg. Mae'r teulu wedi cael cefnogaeth arbennig o'r eisteddle bore yma. Cefnder i Joe yn cystadlu cyn ennill dosbarthu Cesi Gweigion yn gynharach. A wedyn cefnder arall wedyn ddoi, Sam Atrell yn ennill yr ebolion blwydd. Mi oedd na sŵn ma. Creu bod yna bus wedi dod o Kent i gyfnogi, eleni. Beth oedd yn ticlo fi hefyd oedd gweld rheini sydd yn dangos yn annog y dorf i gymeradwyo. Ie, yn ambell un, just eisiau bach mwy o help, falle. Just i mynd rownd. Dyma hynny braf yn rhan o'r awyrgylch yma'n hyn. Wrth gwrs i fod so ti moyn neb yn eistedd i dwylo i ti? Na. Felly, Matrell Legacy, sydd ar y brig ar hyn o bryd, y tad wedyn Trevalian Conan, a'r fam dan y wei Black Velvet, teulu yr Atrell.
yw'r perchnogion. A Joe Jimmy Lee, dwi'n meddwl, sy'n arddangos. Dyna Roger Davies. Roger, Brydfa Hywi o Glynebwy. Da ni wedi gweld dipyn ohono fo dros y deuddeg dwytha. Ac wedi bod yn eitha drylwyr o ran astudio'r ceffylau yma. Golwg wedi canolbwyntio yna fo. Yn drydanwr wrth i alwedigaeth, ond hefyd a diddordeb mawr yn y byd ceffylau. Yn magu yr adran A, Ec a D, ynghyd a'i wraig Rhian a'i mherch Emma. Ac wi'n credu bod y teulu yn dyn nhw wedi dangos dipyn ac hefyd yma wedi ennill yn y sioe amaethyddol, sioe frenhinol fan hyn yn Llanelwedd. Do, Roger wedi bod yn un o arddangoswyr mwyaf a brydwyr mwyaf llwyddiannus yn yr adran ec yn y blynyddoedd dwytha a wedi bod yn llwyddiannus am gyda'r adran dy hefyd. Felly, a dwi'n siŵr mae'r teip o gyffylau sydd yma heddiw yn rhai fysa falle ni yn meddwl amdano nhw pan ydyn ni'n meddwl am Brydfa Hywi. Felly pan ti'n gweud y teip, disgrifio'r teip? So Roger eisiau rhywbeth Cymreigedd yn agos i'r ddeiar, coesau byrion, corff, a ddigon o facsiau siwrle hefyd. Sef y blew o gwmpas y carnew ni, e? Ac, a dwi'n meddwl bod o wedi... Mae'r un sydd yn gyntaf ar hyn o bryd yn un fysyn ni yn meddwl, reit, fysa Roger yn licio hwnna. Mae'n edrych yn Gymraeg yn dweud, ti ddim yn gallu meddwl bod yn unrhyw fryd arall, ond yn fryd Cymraeg. Yn ail ar hyn o bryd, mae Simon Charlesworth yn arddangos ar ran dyn Prater, Buxwood Masterclass, dwi'n meddwl. A wedyn yn drydydd, mae gyda ni teulu Merrick, a cafodd lwyddiant y bore yma gyda'r gaseg. Bradley Merrick sy'n arddangos, a Prynhawn the Director, y tad Thornyside the Governor a'r fam Derwen Talar. Ond dyma'r un sy'n ail ar hyn o bryd. Simon Charlesworth yn arddangos ar ran dyn Prater, Buxwood Masterclass. Yr un sy'n bedwerydd wedyn, mi oedd e'n gil bencampwr yma rhai blynydde yn ôl. Mi oedd ei frawd yn bencampwr yma llynedd, Gwynfaes Sir Ymwledig, ond dwi'n meddwl mai Gwynfaes amlawdd wledig yw'r ceffyl yma o bosib. Cyleddon. Cyleddon yn ddrwg dy fi. Mae'r enw i gyd yn debyg iawn. Gryndon y ti'n gweud na Owen yn dangos pwysigrwydd llinach, a pa mor bwysig yw i warchod llinach? Felly, yn aml iawn ti'n gweld brydfeidd, maen nhw'n gallu bod yn driw iawn i linach arbennig yn dyn nhw. Pan ti'n meddwl am teulu'r atrol, mae gyda nhw linach i hunain, a maen nhw'n cadw'r gwad hynny'n bir iawn o fewn y teulu'n dyn nhw. Brydfa Prynhawn wedyn yn frydfa gwahanol, mae'r gwad yn debyg iawn trwy'r cesig i gyd, a yr un peth gyda brydfa Gwynfaes yn ogystal, mae'r gwahanol brydfeidd maen nhw'n cadw at yr un llinach, a maen nhw'n, yn aml iawn, dyn nhw'n mynd mas lot o'r gwad hynny, maen nhw'n croesi fe nôl ac ymlaen, dro ar ôl tro, a dyna pam wyt ti'n gweld y drychiad rhai o'r ceffylau, mae'n gyfarwydd iawn, felly wyt ti'n cysylltu'r frydfa Danwy gyda'r ceffylau melyn ma'n aml iawn, y lein Danwy Tango, dwi'n siŵr bod y ceffyl yma o bosib yn mynd nôl i Danwy Tango, dwi'n mynd hollol siŵr, ond mae'r edrychiad yn debyg iawn, yr un peth gyda Prynhawn a Brydfa Gwynfaes hefyd. Felly, dyma ni ar y brig. Matcha Legacy o'r march Trevalian Conan a'r gaseg Danwy Black Velvet. Mae'r tri sy ar y brig ar hyn o bryd, ond fel i ni'n gwybod mae pethau'n gallu newid. A maen nhw wedi newid yn ystod y dydd, yn dyn nhw? Odyn. Sy'n ychwanegu falle at y cyffro o weld y gystadleuaeth i'r rheini sydd yn gwylio. Dim os i chi'n rhan ohono fe. Felly, yr un sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond un ffordd, allai fe fynd yn y fe, ond i'r rhai sydd yn yr ail ar trydydd safle, wel yn amlwg. Mae'n gobaith yn does. Os. Maen nhw'n dal mas yn dyn nhw, hyd y diwedd. Felly, dwi'n meddwl rhyw 5 ar 20 o feirch yn y cylch ar hyn o bryd, sydd yn nifer reit dda. A byddwn ni'n gweld y 5 ar 20, dwi'n meddwl, yn aros yn y cylch hefyd, ac yn gwneud sioe unigol.
I ddod nôl at y llinach, mae'n siŵr bod eisiau chi fod yn eitha clyfar yn cadw'r gwad yn eitha cryf o fewn y llinach yna, yn ôl ar mlaen, a'r plethu nôl ar mlaen. Ie, mae hynny'n wir. Y term Saesneg yw line breeding. Beth mae hynny'n feddwl wedyn yw bod ti'n defnyddio'r un gwad a bod ti'n croeso fe nôl ac ymlaen. Y canlyniad wedyn yw bod pob un ceffyl fel carbon copy mewn ffordd, bod nhw'n debyg iawn i'w gilydd, a wedyn wyt ti'n cael cysondeb wedyn yn y teip wyt ti'n ei fagu, a mae'r edrychiad na wedyn yn gyfarwydd iawn. Wyt ti'n cysylltu'r edrychiad na wedyn gyda'r ceffylau wyt ti'n fagu. A dyna sy'n neud y gwahaniaeth rhwng y rhai sy'n magu yn llwyddiannus a rhai falle sydd ddim yn yr ei cystal, ydy gweithio allan beth sy'n gweithio. Mae yna lot o look hefyd yn does, ond weithiau ydych chi'n croesi, allwch chi gael swclen blwyddyn yma sydd yn arbennig, yr un groes blwyddyn nesaf, ddim gystal, ond dyna di rhan o magu, a dyna di'r hwyl i ni, y pobl sy'n magu mewn ffordd. I ddarganfod beth sy'n bosib, beth sy'n mynd i ddigwydd. A beth sy'n croesi'n iawn. Ie. Os na bwysau, os na linach wedi dechrau dipyn yn ôl, dros ganrif yn ôl er enghraifft, i warchod yna, mae'r pwysau ychwanegol. Dwi'n meddwl o ran rhai sy'n magu, dyn ni gyd isio i'r ceffylau neu'n brifeidd ni mynd ymlaen a cario ymlaen i'r cenhedlaeth nesaf. Mae yna lot o brifeidd llwyddiannus wedi bod, a sas neb, ddim plant, ddim diddordeb a plant yn gyfnod o drosodd, a mae hynny'n gallu, yn peth drist iddyn nhw, ond mae pawb ei pethau. Felly, Roger Davies, y beirniad o Brydfa Hywi yng Nghlynebwy, yn cael y cyfle i weld y meirch llun yma yn unigol. He will ask him then to walk away and trot back to meet you. I ni a Roger Davies, y beirniad o Lynebwy, wedi cael y cyfle i weld y meirch llun yn neud sioe yn gyfan gwbl o flaen y Prif Gylch mewn criw fel petai, ond nawr maen nhw wedi cael eu tynnu mewn ac yn cael y cyfle i ddangos yn unigol o flaen y beirniad, yn cerdded oddi wrth Roger Davies ac yna yn rhoi y trot fach nôl. Dyma y cynta i fynd o flaen y beirniad, sef Matchel Legacy. Ie wir, dyma'r ceffyl sydd ar y brig ar hyn o bryd. Mae yna rhyw 5 yn y dosbarth yma, ond dyma'r un sydd ar y brig yn seiliedig ar yr olwg gynta. Joe Jimili yn arddangos ar ran y perchenog, sef un o'r teulu iddo fe, Emmy Atrel. Fi'n credu bod na fysied o gefnogwyr wedi dod. Ar y teg, maen nhw'n drew. Ie'r teulu Atrel yn enwog iawn o fewn byd y cobiau Cymreig. Maen nhw wedi cael llwyddiant bore yma gyda'r gaseg, ddoi wedyn gyda'r ebol blwydd. Felly un teulu mawr sydd wedi dod i gefnogi'r bryd yma yn y sioe frenhinol. Matchel Legacy, mae yna rhyw golwg nebo brenin yn perthyn iddo fo'n does. Hen geffyl enwog oedd Roger yn hoff iawn ohono. Felly pan wyt ti'n gweud na, beth yw'r olwg na? Dwi'n meddwl just o ran y lliw, y teip, yr asgwrn. Oedd nebo brenin yn nodweddiadol iawn o ran y ffordd o'n edrych, ac dwi'n meddwl bod gen y ceffyl yma yr un edrychiad. Ac yn ddiddorol bod Roger wedi mynd amdano. Felly, dyma'r un sy'n ail ar hyn o bryd, eiddo Dean Prater, Simon Charlesworth yn arddangos Buxwood Masterclass. Felly yn geffyl 10 oed. Digon o siwrlen fan ni. Digonedd, fyddwn ni'n dweud. Y tad wedyn rhain cillen Martino a'r fam Mitchell Troy Lively Maid. O'n i'n clywed y dorf yn gwyddi fyny nawr. Ac odi hynny yn gallu effeithio ar y meirch? Yndi, mae'n gallu, lot o sôn a clapio blwyddyn. Chi'n gweld, mae rhai ceffyl yn ymateb yn da iddo fo ac yn mynd. Rhai wedyn, mae just yn upsetio nhw wedyn, mae nhw just yn torri ac yn... dyn nhw ddim cweith yn mynd rhy fath yn nhw wedyn. Na, mae hynny wir. Mae rhai nhw'n ymateb yn bositif, rhai yn negyddol yn amlwg, mae rhai'n gwywo gyda'r ymateb i'r dorf yn dyn nhw. Mae nhw'n cael fewn, fyddwn ni'n dweud. Rhai eraill wedyn yn codi i'r foment ac yn
mwynhau'r foment. Fel pobl, pob un a'i personoliaeth. Ie, gyda'r cyffyle yma, nid peiriannau nhw, ynddo fe, t'mod, ond anifeiliaid maen nhw fel pobl, yndyn nhw, t'mod, mae pob un ceffyl yn wahanol. Oedden di'n bwysig i'w hymarfer nhw o flaen torfeidd cyn dod i ddigwyddiad fel hyn, bod nhw'n gyfarwydd ar awyrgylch ar naws? Yndi, fydd lot o rhai yr arddangos yn mwy brofiadol yn neud pethau adre, falle yn mynd yn o lefydd wahanol. Efo ni adre, mae'n master radio ymlaen ar ei ard, so fod nhw'n clywed sŵn, a to. A mae lot o bobl yn neud rhywun peth sy'n ni'n meddwl Owen. Ie, mae hynny'n wir, ond beth rhaid cofio, mae'r hun yw'r rhai nawr, felly maen nhw wedi bod ar y circuit ers blynydde, maen nhw'n gyfarwydd. Mae llawer o'r rhain wedi bod yn y sioe frenhinol yn y gorffennol, wrth gwrs, felly mae ddim yn brofiad newydd iddyn nhw. Maen nhw wedi bod mewn sioeau ar draws y wlad hefyd. Felly fydden ni'n dweud bod y mwyafrif os nad rhain i gyd wedi bod mewn sioe yn y gorffennol. Ie, yn hen benne. Ond ein llyged a'n cluster ar ochr y ca gyda ni, y prynhawn yma yw Hannah, a mae hithau hefyd yn cael cwmni Huw Reid. Felly dyma fi gyda Huw Reid o Frydfa Tyngwndon yn Crosyn Ceredigion. Mae'r cystadlu wedi dechrau'n frwd, yn dyw e, Huw? A ni wedi gweld y tri cynta wrth i nawr yn mynd, a nawr maen nhw reit o flaen y beirniad. Nawr mae fe lle gweld yn agos yr asgwrn, y feather fel ni'n galw ar limbs nhw. Os we splint ych chi neu'n knock neu rhywbeth, nawr pan maen nhw'n rhedeg rownd o ambilche, o'n nhw rhy bell, o'n nhw'n ffili gweld. So nawr mae'n lle mynd trwyddo nhw'n drilw reit i weld y pluses a minuses. Edrych ar y manylion fach, ydde? Na'r gwanaeth nhw'n gynta ail yn cael ei wneud fan hyn nawr. A sioe unigolyn, chi'n cerdded bant oddi wrth y beirniad wedyn, a rhoi trot nôl, heibo'r grandstand, a fel chi'n clywed nhw tu ôl ni, os mae rhywbeth yn symud, mae'r grandstand da chi. A sut mae'r rhain wedi bod yn perfformio hyd yma? Wel, dyle bod y rhai mae wedi tynnu gynta yn y rhes gynta yma, dyle nhw bod yn rhagori ar ail reng, achos mae wedi tynnu nhw'n gynt yn fe, so bydden ni'n meddwl bydd yr un i'n rhoi fwy o sioe i ni. Mae glaw yn dechrau, ond dyn nhw ddim yn mynd i amharu ar dim. Reit, Huw, diolch yn fawr iawn i chi. Byddwn ni nôl wedyn. Dim problem, croeso.
Mae yna 1 ar 20 yma yn y Prif Gylch y Prynhawn yma, ar Prynhawn Mercher Chwedlonol, le mae'r merch hŷn yn dod mewn i'r Prif Gylch. Nifer arbennig, a mae'n sicr yn cynnig gwledd i'r gynulleidfa sydd wedi dod yma yn arbennig i weld y gystadleuaeth yma. David a Owen, mae pobl wedi bod yn cywio tu fas ers hydodd. Ie, mae rhai pobl wedi dod â pack lunch gyda nhw bore yma, fi'n meddwl, i fod yn yr eisteddle drwy'r dydd. Achos unwaith wyt ti'n codi a colli dy sedd, wel, does dim gobeith yn ôl mewn, nag oes e. Felly mae pobl yn paratoi yn gynnar iawn y bore mwyn gweld y cofiau Cymreig yma. A mae hyd yn oed y stiwardiad yn newid. Mae yna fwy o stiwardiad. Ti'n gallu gweld newidiaeth ar ddimercher i gyd yn gyfan gwbl. Bendant, chi'n gweld hyd yn oed o tua just hanner dydd ymlaen. So, mae yna mwy o staff yma hefyd, mae pawb, mae yna bwrlwm yn codi. Fe maen nhw'n gweud, maen nhw'n dod ar hefis mewn. Ie, yndyn. Mae Erw Ffordd Carwyn, a Jake Thomas. A wy'n credu bod Jake yn mwynhau gyment ar march. A mae rhai bod ti ddim yn poeni am fod yn rhy swil pan ti mewn sefyllfa fel hyn. O, dydy Jake ddim, o gwbl chwarae teg, fel mae wrth i bodd, a bob blwyddyn Jake di'r un sy'n trianog y dorf. Yndi mae, wrth i bodd yn dangos yn y Prif Gylch. Mae'n ychwanegu at y sioe, mae'n rhan o'r peth. Wrth gwrs bod o. Felly, Brynhawn Kingpin, Simon Pring yn arddangos ar ran Mark Roberts. Dyna ni allan o'r march Thornyside the Jackpot ar gaseg Brynhawn Miss Magic. A'r symudiad yn bwysig fan hyn hefyd i weld yr man bethau. Ie'r beirniad yn gofyn yn nhw gerdded yn gyntaf, wedyn i gofyn i trotian yn ôl. Y beirniad yn sicrhau bod y symudiad yn syth, bod y carnau ddim yn troi fewn ag allan. I ni'n gweld tyme bach nawr o dan fyna, yndwn ni. Odi hwnna'n gallu ymharu ar y beirniadu, neu mae'n iawn i ddangos tyme bach o dan i weld y cymeriad? Na, sy'n ni'n meddwl bod Roger eisiau gweld hynna, mae'n rhan o'r cymeriad Cymreig, ac mae'r tân yna'n holl bwysig i'r bryd yma. Roger Davies o Brydfa Hywi yng Nghlynebwy yn gyfarwydd iawn y dangos i hunan, a wedi ennill sawl gwaith mewn sioeau gan gynnwys y sioe fan hyn yn Llanelwedd ar hyd y blynydde. Tirif Tywysog Cymru, eiddo Steve Everett yw'r ceffyl yma. Oxspring Prince yw'r tad, a tirif Daisy May yw'r fam. Ac i ni'n gweld y bleth ar yr ochr fyny, ac o ti David yn sôn, mae hwnnw mwy na dim i ddangos siap y pen? Wel ie, dyna'r rheswm dyn ni yn rhoi pleth fewn ydy, ydych chi'n plethu wedyn, jyst bod chi'n gallu gweld y llinell wedyn yn y gwddf. Jyst mae'n pwysig bod hynna'n lan mewn unrhyw ceffyl. Felly, a mae hwnna jyst yn adlewyrchu hwnna mewn ffordd. Pam bod pawb ddim yn neud na? Wedi dibynnu ar ffordd, chi'n trimio hefyd, dwi'n meddwl. Mae rhai, fel pobl, gwelwch chi weld a lot o gyffylau sydd falle am mwng ac am bod ddim yn tyfu lot. Gwelwch chi lleill wedyn sydd yn uffernol. So, bod o'n drwchus ac mae'n job cael trimio siapio nhw. So mae hwnna jyst yn helpu pryd hynny. Ie. Wel, mae yna gyfle nawr i ni gael gweld a golwg manylach gyda'r ddoi sydd ar ochr y cylch yn llythrenol gyferbyn â ni fan hyn yn y brif eisteddle ar bwys Tŵr Sir Benfro. Mae Huw Reid a Hannah Parr. Wel, dyma fi a Huw Reid yn nghwmni yn gwylio'r adran dy, a mae Tirif Tywysog Cymru newydd fod. Huw, beth allwch chi weid am y ffordd o dde wedi perfformio? Wel, oedd e'n pencampwr yn sio haf Llambed pethefnos nôl. Daniel Coblin, y mab sy'n dangos dim mab fi, mab nhw. A ceffyl Cymraeg sydd wedi ennill lot, just fel yn mynd trwy rhythmau 1, 2, 3, 4. Dwi ddim yr un sy'n mynd fast, mae jyst yn mynd yn gywir, a peder 1, 2, 3, 4 fel ni'n galw chmod. A fe wastad 9 out of 10 bob tro, neu constant, na gych chi'n gofyn am ceffyl yn y fe, chmod.
A be mae fe'n golygu? Chi eich hunain nawr, mae hechyd genedlaeth o brydwyr cobiau Cymreig wedi dod gyda chwirion. Yeah. Be mae fe'n neud i frydfa i gael y teulu a'r genedlaethau nesaf i gymryd yr awennau? Wel, mae'n y gwad, yna fe. So nhw'n gwybod rhywun beth mae rhai'n wared y toys yna. Mae plant ni wedi bod mas yn y shed pan ni'n golchi gyffyle. Mae'n dod yn naturiol yn nhw. So nhw'n gwybod gwech, so nhw'n gwybod gwallt, yna fe. Chwa? A just, mae nhw yn y eisteddfa tu ôl ni gyd yn nhw'n watcho fan hyn. Mae fe'n teuluol, na beth ni'n neud. A rai mynd ar gwyliau, ni'n mynd i sioes. Yeah. Wel, mae Lois wedi cael enillydd bore yma ar ôl i'r es, ydy? Mae Lowri ei fam, eich merch chi wedi bod yn dangos bore yma cael cryn dipyn o lwyddiant. A ie, fi'n credu fydd Lois yma mewn rhyw 10 mlynedd yn ddangos ei hunain, byddwn ni'n meddwl. Ail ddod ar ei bolus ddwywyth, un Lois oedd o'n wyth. A Lois yn neud well na ni, dwi wedi gwyth. A fydd hi'n rhedeg cobyn nebo neu ti'n gwndon yn y dyfodol, chi'n meddwl? Wel, dipendo ar faint bydd moyn chargio dad, ydw fe. Gyda sorry. Wel, mae'r dorf yn ysu am ragor wrth y cobiau yma. Fe ddewn ni nôl mewn ychydig. Na chi. Diolch yn fawr, Hugh. Dim problem. As you can see, we're halfway through the individuals now. So we've got, I think, another 9 to go.
I'm sure that you, like myself, are enjoying this moment of seeing such wonderful stallions on parade here this year. I ni hanner ffordd trwy weld y cobiau a'r meirch 8 mlwydd oed a throsodd yn cael ei beirniadu yma yn y Prif Gylch. O'n blaenau ni, mae Creu Fali Hafi yn eiddo i Matilda Bed. O'r march, Danaway Tango a'r gaseg Ceibrook Showgirl. Ac yr un sy'n dangos Graham Roberts, law ydw e ar y math yma o waith. Y trwser yn sicr yn dal llygad yn dywe. A mae'n enwog am ni hefyd yn dywe. Ydy, mae Graham, fi'n siŵr bod gyda fe cwpwrdd go fawr, achos mae sawl trwser y gwahanol lliwdegau i gyd yn llachar, swn i'n meddwl bod eisiau sbectol hael i agor drysau cwpwrdd Graham Roberts. Eisiau creu argraff twel yn dys e? Yn bendant, Fel y meirch. wrth i bodd. Yn union. Mae edrych ar y sioe yn gyffredinol, mae hon wrth gwrs yn gallu bod yn wyliau i nifer o teuluodd sy'n yn llythrenol wedi trochi ym myd y cyffyle. Dyn nhw'n mynd bant, ond hwn yw i gwyliau. Yndi mae, a ydych chi'n gweld yn siarad efo sawl un yn y stable dros y cwbl ddiwrnodau dwytha, yn deud bod os gennych chi rhywbeth yma oes, dyn ni'n entro rhywbeth pob blwyddyn mwyn gydor yr un gwyliau ni. So dyma y teulu gyd yn dod, a maen nhw fyny ar be maen nhw'n galw bryn y cyffyle. Mae'r carafan i gyd, ydych chi'n gweld grwpiau bobl sydd bob blwyddyn yn dod at ei gilydd, a maen nhw wastad yn licio bod yn yr un lle efo'r un pobl. Mae'n braf ta, mae'n gwyl iddyn nhw ta. Ydy, na'r gair gwyl, a mae rhywbeth cyfoethog iawn am y profiad yna, dys e cymuned arbennig. O, yn bendant, yn bendant. A mae'n lot o bobl, so Owen yn gytuno, ydych chi'n ffrindiau efo bobl, nes chi byth o ledled o wlad, nes chi byth wedi cwrdda o'n ei bai am y cyffyle. Ie, Hilgarth Tango Express yw'r ceffyl yma, eiddo John Bourne, y tad Abergyfenni Tango a'r fam Gwendraeth Katie. Lenny Hewer yn ei arddangos, a Lenny yn bachgen ifanc sydd yn boi dda efo ceffyl. Os i ni'n gweld nifer o drinwyr a'r heini sydd yn dangos y cyffyle yn ifanc iawn eleni. Ac wy'n siŵr, doi sy'n falch iawn o weld hynny hefyd. Ac wrth ochr y ca ar ein cyfer ni y Prynhawn yma yn edrych ar y meirch yw Huw Reid a Hannah Parr. Wel ie, dyma ni yng nghanol y dosbarth yr adran dy ystylwyni hun gyda Huw Reid, un adnabyddus iawn sydd ddim yn ddiarwybod i llwyddiant yn y cylch yma, tipyn o lwyddiant. Faint o weithiau ti di ennill o sioe frenhinol, Huw? Fel teulu, yr intnebo ni, dros 70 o weithiau ni di ennill yma. Bron yn agos i oedran chi, fe? Hanner. So beth sy'n digwydd tu ôl i ni nawr? Ni newydd gweld dyn ifanc iawn sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn yr wythnos yma, Freddie Deacon yn arwen y meirch. Pwy mor bwysig yw e bod yr plant i ni, dim plant, yr boes ifanc yma yn cymryd yr awennau? Nhw y dyfodol, achos mae'r cyffyle yma, maen nhw moyn symud. Sy'n pwynt cael dyn boliog neu menyw. Boliog. Yn rhedeg nhw, achos mae'r cyffyle moyn arddangos unen. A fi dy fi hyn, mae Catrin y Lowry dy fi'n cymryd droso. Mae amser i rhoi yr awennau i'r ifanc yma, a fel chdi wedyn Freddie, mae Royal Welsh yn very good. Mae competitions da nhw i ddangos beth yma i gael plant ifanc mewn i'r job. Arbennig. Diolch yn fawr iawn i chi, Huw. Iawn, diolch.
can see that the lady ambassador is leading the royal flocks. Thank you for turning up to the main ring and to look at these wonderful stallions as if. O'n blaen ni nawr, mae London Golden Eye. Allan o'r march Swan hyn Golden Rocket a'r gaseg Trevalian Stella. A Roger Davies o Lynebwy yn beirniadu y meirch. Yr adran dy fel i waith wedi bod ddo a heddi. Ag wedi'ch pleisio gyda yr un arbennig yma. Wel, mae o'n un pert iawn. Mae o wedi bod yn llwyddiannus dan gyfrwy yn y gorffennol, wedi cymhwyso eisiau ceffyl y blwyddyn. Ie, dwi'n meddwl bod wedi cymhwyso eleni fel mae'n digwydd bod eisiau ceffyl y blwyddyn i'r perchnogion, ond wedi cael ei fagu gan Mrs Edwards o Frydfa London. Felly London Golden Eye wedi rhoi tro bach yn unigol o flan y beirniad, ond doi sy'n cadw llygad craff ar yr holl gystadleuaeth hefyd yw Huw Reid a Hannah Parr. Wel, dyma ni Huw, just yn dod at ddiwedd y dosbarth yma yn yr adran dy. Un cwestiwn sydd fi yw, gwed nawr bod chi wedi dod mewn, mae'r dorf, mae'r naws trydanol yma, a dych chi ddim yn cael yr pwl fel petai dynnu mewn reit ar top y llinell. Ydy hwnna'n newid eich teimladau chi? Wel, ambell waith, falle ddim teip o geffyl ych chi sy'n swto'r beirniad, ond i fod yn perfectly honest, na'r lle gore i fod ar dy Mercher yn prawn. So mae rhai pobl yn entro ceffyl gwybod dyw e ddim cast y beirniad, ond mae fe mewn na'n ganol, falle gweld mwy. Dechrau ble ni fan hyn, maen nhw'n 4, 5, 6 deep round y ring. So mae fe'n anffodus, mae rhaid rhywun fod lawr y lein fel ni'n gweld, ond maen nhw ma. A bydde pobl yn folo bobl. Lixen i bod 21 to am yn ôl mewn. Honest Hannah, mae fe'n wych i bod na. Ydy hwn yn rhyw fath o ffenest siop ar gyfer eich brydfeydd chi, a beth sydd gyda chi i gynnig o ran bridio'r bridge Cymreig yma? Wel, bydde pobl yn meddwl am blwyddyn nesaf beth i rhoi ar eu cysig nhw. So, lle nhw wedi gweld rhywun, mae hwnna'n geffyl smart, neu lle symud. Byddai siarad y boi na heno, yn ymwys bod ni'n cob neu rhywle. Neu chi'n plannu hadau am blwyddyn nesaf. Well corff ar hwnna, well pen. Dyw e ddim wastad yn mynd i rhoi mas, ond yn halach chi'n gweld nhw yn lle ar Facebook a lluniau, nhw e? A mae hwnna'n wir i bob ceffyl. Does dim rhaid i'r ceffyl fod yn unillydd i fod yn yr hyn i chi'n edrych am i wella eich brydfa chi gytre. Falle bod eisiau well pen neu fwy o gorff, fwy asgwrn, neu well feather. Mae outcrosses, ni'n line breed o lot, yn yma. Ond ambell waith, mae rhaid ti gael outcross i groesi nôl. Wel, diolch yn fawr iawn i chi Huw am y wybodaeth, diolch. Croeso.
And you're right, this is the last one to come in front of the judge. He will do like the rest have done before him. He will walk away from the judge, and he will turn round and he will make a trot back to meet the judge. And then we come into the business part of this judging, where decisions will have to be made. I ni'n dod I ddiwedd y beirniadu fan hyn ar Prynhawn, hynod y gyffroes ar ddydd Mercher wrth gwrs fan hyn yn y Prif Gylch, ac yn edrych ar y meirch hŷn dros 8 blwyddod gyda'r cobiau Cymreig. Newch chi gipolwg ar y beirniad Roger Davies o Frydfa Hywi yng Nghlynebwy. O'n blaenau ni, mae Gwenllan Berwyn Sion. Allan o'r march, Gwenllan Sion Dafydd a'r gaseg Gwenllan Bifig. A mae rhywun yn cael ei atgoffa Owen a David o pa mor hir yw'r gystadleuaeth ar dosbarth arbennig yma. Mae'n gystadleuaeth eitha hir yn di oedden ni'n sôn yn gynharach o'r cyffro o pawb yn dod fewn ar rhedeg o gwmpas, ond mae'r beirniadu unigol yn cymryd bach amser. A chwarae teg, mae hynny'n bwysig bod pob un o'r cystadleuwyr yn cael chwarae teg. Mae'n debyg iawn I marathon yn dwi. Felly dechreuwn ni'n hanner awr 2, mae nawr bron yn 4. Felly mae tipyn o aros I gael gyda'r gystadleuaeth yma. Faint o dreth yw hwnna ar y beirniad? Faint o waith yw iddo fe? Wel, gyda'r beirniad, mae'n rhaid iddo fe ganolbwyntio os mae'n rhaid iddo fe gadw llygad craff ar pob un o'r ymgeiswyr. Mae wedi bod yn beirniadu 2 yn ogystal â heddi. Mae'r tywydd bach yn well heddi, dwi'n mor dwym nag yw I. Ond eto, I Roger, mae wedi goffo gweithio'n galed am I docyn bwydau. Odi. Gobeithio bod e'n cael 2. Maen nhw yn y linell yn I trefen ar hyn o bryd. Felly mae wedi gweld nhw'n unigol nawr. Bosib fydd yn neud ambell I newidiad eto. Dwi'n wedi newid nhw rhyw lawer hyd yma. Mi'n credu mae wedi bod yn beirniad sydd wedi cadw at I feirniadaeth gyntaf. Dwi'n meddwl bod e'n penderfynol. Dwi'n wedi newid lot. Dwi'n meddwl bod yna un falle un o'r dosbarthiadau pan mae wedi newid pethau rownd ar y top. So mae wedi bod... Mae o wedi cymryd I amser cynt yn unrhyw fewn hefyd I fod yn deg iddo fo. Beth am ti chi te? Beth am eich dyfarniad chi yn edrych ar yr rhai sy'ch blaenau? Dwi'n meddwl bod wedi aros efo'r un sydd ar y top. Ie, fi'n meddwl na I gytuno ti fyna. Mae'n sefyll mas yn dweud, mae rhaid i'r ceffin naill bod yn gyntaf neu lawr y llinell. Mae ddim yn anhebyg i'r ceffin yllodd y bore yma, Bwcam Lodge Daniel. Felly, bydd y ddoen edrych yn debyg iawn I gilydd wrth ochr I gilydd hefyd. Felly, mae'n dangos bod yn gyson iawn wedyn o ran I deipau. Felly beth yw'r rhinweddau mae'n lico o ddewis yr un arbennig yma? Felly, wel, yn amlwg mae'r ddoi yr un lliw yn dyn nhw, y ceffil melyn yw hwn, yr un bore yma'n geffil melyn hefyd, maen nhw'n goeswyn. Y siap wedyn, maen nhw'n fyr iawn yn eu cefen, maen nhw'n dipyn o asgwr yn perthyn iddyn nhw hefyd, a dipyn o symudiad. Maen nhw'n agos i'r ddeiar hefyd, mae hwn yn dipyn o dymder. Coesau byr. Mae hwnna'n nodweddiadol wedyn ni o'r adran. Wel, yndi mae'n rhaid, mae pawb at teip bach yn wahanol, ond bod hwn yn agos i'r ddeiar a bod yn mwy o gobyn na ceffil. Felly, yn cadw sylw'r beirniad, ac i ni wedi gweld hwnna drwy gydol yr holl cystadlaethau. A fel ni'n gwybod, mae pethau'n gallu newid lawr y linell. Ydyn, maen nhw fel arfer yn cael rhibannau lawr i'r chweched, fi'n meddwl. Felly wyt ti eisiau o bosib bod yn y chwech cyntaf mwyn cael y rhibannau. Felly bosib fydd e'n neud ambell I newidiad. Unrhyw beth ar ôl y chweched wedyn, does dim rhyw lawer o waniaeth, byddwn ni'n dweud. Ond dyma'r un sydd ar y brig ar hyn o bryd, fe cafodd ei dynnu fewn yn gyntaf. Ac mae e'n neud pob peth I falu afel I fod yn y sefyllfa yna I dderbyn y gerden goch. Felly ar y bran mae Matra Legacy. Ac dyma ni y beirniad, Roger Davies o Frydfa Hywi yng Nghlynebwy yn drydanwr wrth I alwedigaeth, ond y ceffylau yn bwysig iawn ac yn rhan anatod o'i fywyd e. Felly na chi'r cynta ag ail ar hyn o bryd. Chi, Owen a David, ddim yn credu bod nhw'n mynd I
newid bod nhw'n mynd i symud? Na, sa'n meddwl ni. Fi'n credu fydd y ceffil yma'n o bosib yn aros ar y brig. Matrel Legacy yw hwn. A'r un sy'n ail ar hyn o bryd eiddo teulu Pryder, dyn Pryder, Buxwood Masterclass. A chi'n trio darllen i wyneb. Wedi bod yn anodd iawn darllen i wyneb o wythnos yma, mae'n rhai ddeud. A dyw mae'n un dda iawn am guddio'i dymladau. Iawn, mae'n mynd nôl at y stewardied. Os na trafod, neu ydy'r het yn dod ffwr? Ai Matrel Legacy fydd yn mynd â hi ac yn cael ei goroni. Dwi'n meddwl bod yn mynd i swopio bod y ceffil broc gyda Thomas Howardson falle yn mynd i symud. Ti'n gweld y pwyntion, dwi ti ac mi oedd... Just yn amcan lle fi'n mynd. Os na symudiad. A mae hwnna'n gallu wneud gymaint o wahaniaeth i'r rheini sy'n ar y gwylod. Ydy, felly, fel wnaethon ni sôn yn gynharach, mae'r chwech cyntaf yn cael cerdyn a rhiban, ond mae'n danfon nhw allan, ynddo e? Mae'n danfon y ceffil broc i lawr, dwi'n meddwl. Right. A'r gweddill yn dod i fyny wedyn. Felly, Gwynfaes Cyleddon wledig wedi dod i fyny. Os na ragor o symud yn mynd i fod. Cael cipolwg arall. Mae'n linell hir. Felly fydd rhaid aros ychydig bach cyn gwybod pwy fydd yn mynd â hi ac yn ennill y march. Felly'r beirniad Mr Roger Davies a'r steward Aled o Llantwit Major tu allan i Gaerdydd. Aled yn steward yma yn y sioe frenhinol ers blynydde maith, ond yn wreiddiol o Geredigion. A chi'n aml yn gweld yr un stewardied yn dod nôl bob blwyddyn. Ydy, mae hynny'n wir, yr un stewardiad sydd yma dro ar ôl tro. Maen nhw'n gyfarwydd iawn gyda'r amserlen. Mae'n bwysig bod nhw'n cadw'r amserlen, a dwi'n gwybod bod Aled yn un sydd yn fanwl iawn ac yn sico i'r amserlen i'r dim. Mae yna dipyn o newid fan hyn. Mae un wedi dod lan dipyn o'r gwylod. Ydy, mae hynny'n wir. Scott Woolley, dwi'n meddwl, efo Pantadwr Flyer wedi dod fyny o bron pen y llinell. Roger yn neud y daith nôl lan. Nawr, wy'n gweld y cardiau, wy'n gweld y rhosglymau yn dod mas. Odi hyn yn golygu y bydd Roger Davies yn rhoi'r goron ar Matrel Legacy. Be chi'n meddwl? Wel, fyddwn ni'n gwybod yn y man, pan fydd y het na'n cael ei diosg, fydd ei benderfyniad wedi dod i ben. Wy'n teimlo bod yn dod yn nes. Ie. Roger bach, ti'n wared yn ni. Dyma ni! Arbennig! Wel, trydanwr yw Roger, a mae'r gynulleidfa'n electric yn dyn nhw. Ag yn ôl y dorf, mae'n ddewis hynod o boblogaeth hefyd. Matrel Legacy. Yn mynd â hi. March hynna gore y sioe eleni. Ie. Heb yngofio'r un sy'n ail, eiddo dyn Pryder, Buxwood Masterclass, dwi'n meddwl. Ac yn drydydd wedyn, Bradley Merrick gyda'r march Prynhawn, the director. Dyna'r tri sy'n ar y brig. A wy'n siŵr bod Roger Davies yn teimlo ryddhad o ddiosg yr het. Wel, mae wedi bod yn barod yn iddo fa, dwi. Ond dwi swydd ddim ar ben eto, mae gyda fe'r bencampwriaeth y meirch yn gyntaf, wedyn pencampwriaeth gwrwedd, a wedyn y brif pencampwriaeth, y foment fawr hynny, wrth gwrs, a cwpan siŵr Tywysog Cymru. From the Englands is presenting the rosettes to the winner. We will declare you how they are as soon as we get confirmation that things are correct.
Now, the winner of the senior stallion class at this year's Royal Welsh is number 1. Felly mae'r aros ar ben, ac i ni yn gwybod mai Matrel Legacy yw march hun gore y sioe yma yn 2024 gyda'r adran dy. Y cobyn gosgeiddig yma. Ac i chi'n falch iawn o benderfyniad Roger Davies. Dwi'n meddwl bod wedi cadw at teip sy'n ni yn meddwl fyse Roger yn cadw i fod yn deg, a mae hwn yn nodweddiadol o be fyse gen Roger Davies. Ie, mae'n unwyr, a mae'n debyg iawn i'r un nath ennill y bore yma hefyd, yn dweud Bocam Lodge Daniel. Felly pan welwn ni'r ddoi wrth ei gilydd, ti'n gweld bod yna dybygrwydd wedyn, a bod yn gyson iawn yn yr hyn mae wedi bod yn chwilio am. Rhaid cael y llun holl bwysig. Ie. And 1115 is owned by Ashley Dawson, and that is the name of the stallion is Elfforch Calloway, and in sixth is 1136. A mae yna rhyw ryddhad yn dysau a neis i'r beirniad i gael sgwrs fach gyda'r rheini sy'n dangos. Yndi'n bendant, mae o wedi hefyd Roger mynd lawr a cael chat efo pawb, y sgwrs bach wrth iddo fo camu'r llinell gyda'r hosglymau. A hwnna'n gweud lot am ei gymeriad e. Ie, Roger yn ddyn addfwyn iawn, yn ddyn cyfeillgar iawn, yn ffrind i bawb. The winner is owned by the Lee family, and it's Matrel Legacy. We have the confirmation that we've got that correct. Ie. So the winner is... Ie, march un ar un march ifanc yn dod nôl fewn nesaf i... Ie, jyst galw yn cobyn, wel, march un yn iawn. Yn adron y cobyn Cymreig. Sy'n rhoi sioe i ni ar y maes yma yn Anelwedd. Mae'r gefnogaeth a'r gymeradwyaeth o gwmpas y prif gylch yma yn dweud cyfrolau ar Prynhawn di Mercher yn llawn heiddi ennill dosbarth hynod o boblogaidd i'r meirch dros 8 mlwydd oed gyda'r cobyn Cymreig. Dyma ni Matrel Legacy, llongyfarchiadau gwresog i Joe Jimmy Lee sy'n ei arwen a'r teulu i gyd sydd wedi bod yn rhan o'r siwrne ardderchog yma. If you thought it was hot before, it's going to get hotter because we are going on for the Stallion Championship where the young stallion earlier in the morning will come back to meet the senior stallion class winner of just now. Well, the horse is happy. Joe, how are you feeling of winning the Section D Senior Stallions at the Royal Welsh Show? Over the moon, thank you. Yeah, very good, yeah. Tell me a little bit about this horse, because we're always joining you up with Danaway. This is not a Danaway pony, I believe. No, Mum bred him, yeah, so it's one of her first ones she bred, so for the stud, so yeah, we're over the moon, bred and that, so yeah.
You've got the stallion, the male championship to come up, and hopefully more championships to go. How are you finding running around this ring? It's getting bigger every year. I'm getting unfitter, I don't know. But the crowd are getting you going. That's the one, yeah. Keep the adrenaline pumping, yeah. Well, many congratulations. Good luck in the championship now. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Thank you very much. Cheers, thank you. You can see that the young stallion won the class this morning, is walking around, and also the two senior class, first and second. I really don't know whether the second prize winner from the young stallion class is going to make an entrance into the ring. If not, judging will commence. Well, I know some of you youngsters will be here for the maybe an hour in the quack practice May. We will be having that just after the Grand Parade. So if any of you are waiting for that, we're a little bit behind time, so the parade has to be on time, of course. We'll crack on with that, and then we'll have plenty of time to come and meet Maybe and the quack pack. Now then, we're in the position now where these three have done their individual in front of the grandstand. They've been asked to turn on their sides, and they're asked now to pull forward again. One of these three will become the stallion champion at this year's Royal Welsh. And of course, whoever wins this will win the Special 100, which is the Dewi Jones Memorial Award. Who will be crowned? Are we closer to a decision? I think the judge has actually taken his hat off, so wait and see. It should be Baron.
Lodge, Daniel. And of course, we are moving on immediately to the male championship. I'm sure I'm right to say this, that the male championship will also be done in the same way, because there is no youngster. Yn dilyn y cobiau y meirch un gyda'r adran dy, i ni wastod yn edrych wedyn ni ar bencampwriaeth y meirch. Ie, felly Matrol Legacy sydd wedi cario'r dydd eleni, y march hun, ac wedyn yn gil bencampwr Bwcam Lodge Daniel, eiddo Jessie Apicella. Felly, dau geffil melyn, y ddau yn perthyn i gilydd hefyd, dwi'n meddwl bod yna dipyn o waid tebyg yn rhain, so, dangos at y pwysigrwydd llinach. A dangos hoffter Roger y beirniad o hyn hefyd yn dyfe ar patrwm. Ie, y patrwm, y teip hynny yn boblogydd iawn gyda'r beirniad Mr Roger Davies. Ond Matrol Legacy sydd yn cario'r dydd. Bydd angen i George Jimmy Lee i ystwytho unwaith eto, mae yna dipyn o redeg o'i blaen ei heddi yn se. A'r brif bencampwriaeth dal i ddod. Ie. Ti'n gweld hi'n neud hwnna hefyd? Wel, dwi'n i weld sut... Mae'n anodd i'r march, dwi wastad yn teimlo, achos mae'r march yn cael dosbarth hir. Mae wedi gorfod yn ôl i'r bencampwriaeth gwrywaidd, a wedyn y prif bencampwriaeth, lle mae'r gallu wedi cael cyfle i mynd nôl i'r stabal neu'r lori, jyst i ymlacio cael hoi bach, a ddod allan yn ffres eto. So, I'm going i weld. Wel, mae hon yn olygfa wych i gynulleidfa'r eisteddle unwaith eto wrth i Matrol Legacy fynd ar wobr arbennig yma. Dyma chi bencampwr y meirch gyda'r adran dy, a llongyfarched mowr iawn i Joe Jimmy Lee yn arwen a'r teulu cyfan. So the male champion in the Welsh Clubs today goes to number 1108, owned by the Lee family with Matrol Legacy. And in reserve, 1089, owned by Jessie Apicella with Bwcam Lodge, Daniel. Now, this is where the tension and the heat starts to increase. The female champion and reserve earlier on this morning are coming in to compete against the male champion and reserve of this afternoon. And whoever wins this will win the coveted George Prince of Wales Cup. And whoever is in second, or reserve rather, will win the Prynhawn Stud Annual Award, kindly given by the Jones family of Prynhawn. And I would like to take this opportunity now, and I will ask you to come down later on to present the award. There is a lovely gentleman in the royal box called Mr. Gwynfor Jones, known to us as Gwyn Jones from Machynlleth. He has been a steward for many a year at this Royal Welsh in the Welsh Cob section.
And he has sponsored the George Prince of Wales Cup last year and this year. And we are proud to say that he is one of the gentlest and kindest person that you shall ever meet. Gwyn, mae'n braf eich cael chi yn ysgni. Dyn ni'n gwybod bod chi wedi cael bach o afiechyd, ond mae'n hyfryd eich cael eich gwyneb yn ôl ar y maes yma i trosglwyddo y cwpan George Prince of Wales i'r enillydd. And as you can see, they're all going to have to go through their paces yet again. 4 of the best animals that has come to the Royal Welsh this year. And I would like to say this, and I'm sure Mr. Roger Davies of the Howie Stud, who is the judge, would say the same thing. That it would have been a pleasure to have judged such wonderful animals here this year in the Royal Welsh. Now the two stallions have made their pieces in front of the grandstand. We're on to the mares now, and this was the champion mare when we're on in the play. Now we have the two-year-old from yesterday. The Livestock champion, female champion of 2024 from yesterday, of the race. The big question now is in one person's hands. Who will be crowned the George Prince of Wales Cup winner of 2024? Will it be a stallion? Will it be a mare? I can see that our judge, Mr. Roger Davies, is going to go around. He's seen them all from the front. He likes to go around, as he's done throughout the 2 days, to go to the back end of these wonderful animals, to look at their top lines and the stallion. It's going to be quick though, I think. Okay. That's what good is. Yeah. I ni wedi dod i'r uchafbwynt. I ni'n edrych ar bencampwriaeth y cobiau Cymreig. Enillydd Cwpan Siôr Tywysog Cymru, a fydd yn gweud mai dyma yw cobyn gorau'r sioe yn 2024. Un ohonyn nhw yn mynd eich llygad chi, David ag Owen. Wel, mae gyda ti Matra Legacy, sef y pencampwr gwrwedd eleni, Joe Jimili yn arddangos. I fam wedi magu'r march arbennig yma. Wedyn mae gyda ti Jessie Apicella, Bwcam Lodge Daniel. Wedyn mae gyda ti Bradley Merrick gyda Prynhawn Cleopatra'r gaseg a'r pencampwr benywedd, a wedyn yn ogystal Thorny Newside Precious Little Model. Cyn bod yr het yn cael ei ddiosg, os syniad ych chi i ba gyfeiriad eitha cloi? Mae'r y gaseg hefyd, dwi'n meddwl, Prynhawn Cleopatra, ond gewn ni weld. Mae yna chydig o drafod rhwng Roger Davies, y beirniad a'r stiwardiad, i ba gyfeiriad eiff yr het. Ai i'r gaseg, David Oliver ac Owen Griffiths. Mae'r tensiwn yn codi. A'r gaseg
Prynhawn, Cleopatra, Bradley Merrick sydd yn mynd â hi. Mi oedd 'na 4 yn y cylch, 3 o Loegr, 1 o Gymru, a Cymru sy'n cipio'r dydd. Newyddion gwych yma i Llanelwedd. I Gymru. Mae teulu Prynhawn wedi bod yn cnocio'r y drws yma ers blynydde. Wedi ennill sawl gwaith, mae wedi magu llwyth o geffylau da, a braf iawn bod nhw'n cael y clwyd heddiw. Mae'r ennill yn felysach os ych chi wedi gofod trio dro ar ôl tro. Ie, yn wir. Y gaseg yma, eiddo i Bradley Merrick a'r teulu wrth gwrs, yn gaseg 14 oed, y tad Thoni Sain, y jackpot ar fam, Penlan Grig, Dyfina. Heb anghofio'r Cil Bencampwr hefyd, Matrel Legacy, y Pencampwr Gyrwedd. Wel i weld, os welwch chi yn mae Brad Merrick, mae o'n crynu. A'r adrenalin yn pwmpo. Yn dal gafel ar y cwpan. Y cwpan byd enwog hynny, mae'r cwpan yma yn dros 100 oed. Ti'n gweld yr holl enwau ar y cwpa. Ac ych chi'n ymuno â llinach arbennig pan ych chi yn ennill y cwpan yma, ydych chi? Wel, wrth gwrs, mae'r cwpa yma, dyma, os wyt ti'n magu Copiau Cymreig, dyma yw'r cwpa wyt ti eisiau ennill yn dyfed, ti'n gwybod. A mae yna enwau ar y cwpa yma, enwau sy'n fyd enwog erbyn hyn, a fydd y gaseg yma, Prynhawn Cleopatra, yn cael ei adio i'r cwpa hynny. Yn rhan o hanes. Ie, yn creu hanes heddi i frydfa Prynhawn, y tro cynta i nhw gael y cwpan arbennig yma. Bradley Merrick. Yn wir, y mab, yn arddangos. A'r Cymro yn mynd â hi. Ie, wir. Gwyn Jones from Llantern. Gwyn, mae'n bleser i gweld chi yn cyflwyno y cwpan poblogaidd yma sydd yn ymysg y Cofiau Cymreig, sef y George Prince of Wales Cup. Felly dyma'r ddau sydd wedi cipio'r dydd. Y gaseg yn mynd â hi ar ddiwedd y dydd wrth gwrs. Y gaseg Prynhawn Cleopatra. A'r tro cynta i'r cwpan i fynd i frydfa Prynhawn. Yndi. Dwi heb gweld golwg o John Merrick dad Brad eto, ond dwi'n siŵr mi fydd yma rhywle dyn tawel iawn yn John, ac dwi'n siŵr fydd o'n falch iawn. When they will make their way out of this ring, I'm sure that you and the grandstand will give them a... A mae yna bwysigrwydd ar y cwpan yma i gadw yr elfen Gymraeg yn perthyn i'r comin. Wel ie, mae hynny'n hollol wir gyda'r cwpan yma, cafodd ei i roi i ddechrau mwyn ceisio atal i'r bryd eraill fel yr Hackney, ddinistrio'r bryd unigryw yma, a mae'n brawf, mae'r sioe yma'n brawf bod y cwpa wedi llwyddo gyda'r amcanion hynny i sicrhau bod y brydau Cymreig yn parhau. Dyna ddiwedd ar yr aros, ac i ni'n gwybod i sicrwydd mae pencampwr y Copiau Cymreig yma yn y sioe fawr yn 2024 yw Prynhawn Cleopatra. Gwaith gwych fyna gan Bradley Merrick yn dangos a llongyfarchiadau gwresog i'r teulu cyfan. Wel, dyma i gyfeillion yn symud ymlaen yn brysur iawn tuag at yr yryndaeth o enillwyr sioe and moving swiftly on to the parade. And we will be commencing with the pigs and moving on after that. And I would like Kenneth to take us through the prize winners. Well, Bradley Merrick, did you ever think this was what you would be taking home this morning? No, never dreamed it, to be honest. It's a dream come true for us.
You know what? You fill up as much as you like. I know you've been very close to this before, but I do believe this is the first time you're taking home the George, Prince of Wales Cup. First time for us, so yeah, we've been very lucky with this mare, but yeah, first time for us to take home the cup, so very pleased, overwhelmed. And are the family here watching? Yes, all the family, yeah, so brilliant day. You are a very popular winner. I don't think I've seen that grandstand make that much noise for a very long time. Very much, thank you. Did they keep you going with the run? Did, yeah, I short of breath, but yeah, we managed to get there. So, yeah, brilliant. You could bottle this feeling up and you keep it forever. You've done phenomenally well today. Many, many congratulations from all of us. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. This Gylch is owned by G&A Paulson and family, who also won the Best First Time Exhibitor Award in the pig section this year as well. And we hope to see you return for your second Royal Welsh outing next year. Next we have Clowen Model, property of Julian Collins from Cornwall. This 12-month-old Welsh Gylch won the Champion Welsh Pig on Monday, and later went on this afternoon to win the Interbreed Champion in the section. Darover fod yn brif bencampwr adran y moch yn y sioe yn bench cadw ar flwyddyn hynod o wydiannus i Clowen Model, wedi ddigipio'r teitl nodyn y flwyddyn yn sioe Swydd Efrog, yn un o 4 bencampwr bryd arall yn sioeau ledled y Deyrnas Unedig. Finally, we have Alpington and Peterland, a batch of bull that was born in February 2024, property of Harry Healy from Shropshire. Batches are one of the oldest breeds of pig that are native to the UK, being traced back to the 17th century. This batch of bull, with its black body, 4 white socks, white snout and white tail, won the reserve interbreed champion this afternoon, and was also the junior pig champion for all pigs born in 2024. Diolch yn fawr yn holl o'r noswyr, beirniaid, noddwyr a stwardiaid, a cofiwch am y tywyswyr ifanc yng Nghylch y Moch o'r Efori am ddim. Diolch. Good afternoon. We've had a good entry in the goat section this year, with most of the breeds being represented. Judge today was Andrew Murray from Church Gymraeg, and there was plenty of quality for him to judge. Best in show today was the Herbert Walker Ballinghall Roxy, owned and bred by Beth Fairley, who's come all the way down from Lanarkshire in Scotland. Reserve best in show was the British Toggerberg Milker Gilden Emily, owned and bred by Gordon Smith and Gordon Webster, also from Scotland, this time from Dundee. Then we have the best goatling, who it was the Herbrook registered Gilden Glory Mint, owned and bred by Gordon Smith and Gordon Webster of Dundee, Scotland. And the reserve best goatling was the British Alpine, Everyone's Jet, owned and bred by Mr. and Mrs. Sintus from Shropshire. Best kid was the Anglo-Nubian Ballinghall Tansy, owned and bred again by Beth Fairley from Lanarkshire. And reserve best kid was Primova Christina, owned and bred by Iron Edwards of Ceredigion. We'd like to thank all our exhibitors for working so hard during the week and bringing such good quality goats to the show. Thank you. So now we're just doing the estimation am y tywyswyr yn adran y degau. It gives me great pleasure to introduce to the ring the young handlers from the sheep section. They've been competing earlier today in the young junior sheep handling competition. Most of these young handlers have been helping the families and friends all week in looking after the sheep and preparing the sheep to show. The winner this year is Mary Jones of Carmarthen. On the trainer here today we have Mary Jones, Royce Hope, the runner-up, Kyra from PowerPoint, Dion Jones, Ethan Harrington, Erin and Rory Keller from Aberdare. They'll be busy this week teaching the Welsh to their grandfather, as seen on TV. Griff Morris from Carmarthen as well. A diolch yn fawr iawn iddyn nhw am cystadlu yn y cystadlu yn arall hefyd. These young handlers have already demonstrated a keen interest in livestock and are the future of farming. Diolch yn fawr. Diolch. Ysgwyddaeth chi nawr sy'n Anwen Rhys a Sir Jonathan Davies yn y gwartheg. Chi Sylwebaeth, Cadeirydd y Camera, Oledigion a Oledigysau. Mr. President, Chef Council, ladies and gentlemen. Leading the cattle parade are the Fitzhugh Beef Champion pairs, and they will indeed be introduced by Chair of Livestock, as well as the Queen's Cup awarded this year to the Welsh Black Champion, and indeed the Dairy Fitzhugh. Yn arwain yr ymdrech mae wartheg Dion Cymraeg, Cafodd y Gymdeithas i sefydlu
the Gwartheg Henford. The Hereford cattle are well known for their dark red colour and white faces, and evolved from the Welsh border counties and western extremities of England. Since the year 2000, the number of herds registered in the UK has increased threefold, and the number of calves notified likewise. And following the Herefords, we have the British Charolais cattle. The British Charolais Cattle Society was the first of the continental beef breed to be founded in the UK, which was indeed in 1962. Charolais breeders' short cattle are in demand with finishers, and the breed has the ability to convert higher fish diets efficiently into prime beef. And following the Charolais, we have the British Blonde, Gwartheg Blonde Prynhawn. The British Blonde is a breed originating from the southwest of France, indeed in the foothills of the Pyrenees. They have developed their own identity in the UK beef industry as a terminal sire, which can be used on both dairy and beef settler cows. And following the Blondes, we have the British Limousin, a Gwartheg Limousin. British Limousin is the UK's second largest numerical beef breed, accounting for 20% of all beef calves registered. Mae'r Gwartheg Limousin yn hannu o ddechrau ac fe gawsom ei mewnforio i Brydain yn 1971. Ac yn dilyn y Gwartheg Limousin, mae'n Gwartheg Cimental, the Cimental cattle. Cimentals were introduced into the United Kingdom in the early 70s from their homeland in the Alps. Cimentals has an influence across all 5 continents and is now one of the most numerous breeds in Europe. Following the Cimentals, we have the British Blues, a Gwartheg Glas breed. British Blue cattle were first imported into the UK in 1982. The breed today is a specialist beef meat producer of large size with prominent upper muscling. In the late 1990s, saw the breed development in the UK being specifically recognised as the British type of blue. And following the Blues, we have the South Devon. The South Devon is the largest of the native breeds and is well known for its maternal beef qualities. It is ideally placed in the modern purebred commercial single herd, whether intensive, extensive, or indeed organic. And I will now hand you over to Mr. Jonathan Davis for the remaining beef and dairy results. So following that, we have the Longhorn cattle. The Longhorn cattle are an ancient native breed of these islands, which originated from the trading part of the north of England. They're a multi-purpose animal, after being used to milk and beef and also draft purposes. Their physical features of the Longhorn make it appear aggressive, although their temperament is extremely docile. The draft duties include pulling the hand cart and drag carts along with a range of cultivation equipment. Following them, we have the British White. The British White, the modern day British White, can claim direct links with the ancient indigenous cattle of Great Britain and date back before the 16th century. After the beginning of the 20th century, there was an awareness that the outstanding qualities of park cattle must be recognised and conserved till the Park Cattle Society was formed. Following them, we have the beef shorthorn. The beef shorthorn was bred as a dual-purpose breed up until the 1950s, when 2 distinct strains emerged, and that included the dairy and the beef shorthorn. The shorthorn cattle, as we know today, evolved over the last 2 centuries from Teeswater and Durham, and are native to the north of England. Following them, we have the Highland. The Highland cattle are native of western Scotland, where the terrain can be extremely challenging. One of Britain's oldest and most distinctive breeds, with their long flowing coats and sweeping horns. They thrive on poor mountain pastures with high rainfall and bitter winds. Following the Highland cattle, Sylwebaeth breed or cattle that originated from Cantal in the Massif Central region of France. They have a distinctive thick, mahogany red or black coat. The difficult environment where Sylwebaeth originated makes them ideal breed for poorer grass-growing areas of the country.
And following the Sylwebaeth, we have the Aberdeen Angus, a native breed of Scotland from Aberdeen, Angusshire. Is a wild, naturally cold animal. They're usually black, an extremely popular breed worldwide. Their breed points include ease of calving, excellent growth rates, and very good temperament. Cattle, they become extremely popular, using the show testament to that. The last in the beef section, and by no means least, we have to complete. The cattle are often a blend of several breeds, not affiliated to any breed society. The section is for steers and heifers, with animals bred for specific traits, including a range of terminal styles. So the dairy is led by the Fitzhugh pairs, and the dairy cattle, black and white, Holstein, breed originated from the region of Germany, near the Danish border, and it was exported around the world, and particularly to North America. They produce large quantities of milk, and are the most popular dairy breed of cow in the world, accounting for 90% of all dairy cattle. Can produce up to 12,000 kilos of milk on a conventional system, more on specialised units. Following the Holstein, we have the Jersey. The Jersey originated from the largest of the Channel Islands and has been recorded on the mainland since the 18th century. One of the oldest Jersey herds in the country. Formerly belonged to Her Majesty the Queen, and now His Majesty the King at Windsor. This herd is milked nowadays using robotic technology. The Jersey is noted for its high milk quality, including butterfat protein and trace elements. And after the Holstein cow breed, the Jersey is the second most popular breed in the world. Following the Jersey, we have the dairy shorthorn. The dairy shorthorn breed has evolved over 2 centuries. Originally a dual-purpose breed, it is now 2 distinct strains, dairy and beef. In the early part of the 20th century, it was the most popular dairy breed in the UK before the advent of the black and whites, and in particular the British Friesian. Good milk quality, fertility, and general low maintenance are its main attributes. And following the Brown Swiss, we have the Brown Swiss. The breed originates from the Alpine region of Europe. The Brown Swiss has been successfully exported to all corners of the world and adapted well, especially where the primary market for milk is cheese. They are known for their exceptional legs and feet and well. I do. Yep. I'll pass you back now to Nicola Davis. Diolch yn fawr iawn. Rydw ni yn dechrau i mewn trwy Gylch fel ymlaen ystadlu ystod y sioe. OK, ar ôl I fi weid fel dyma beth ddigwyddodd, neu whatever, chi'n mynd I fod yn dangos y Prynhawn, basically, yeah? So, ar ôl os fi'n gorffen ag rhywbeth fel dyma beth ddigwyddodd, byddwch chi wedyn yn ffidio mewn I fel dangos beth ddigwyddodd, basically, yeah? Dwi'n gweithio dda iawn, Sean. Byddwch chi wedyn yn dangos beth sydd wedi digwydd trwy'r Prynhawn, that's the idea. So hwnna'n clywed fi. So ar ôl chdi Tydyn na, Sean? Following on from the section A's, we will have the Welsh ponies. The Welsh pony is typically referred to the section B pony and is a hardy quality pony often described as a hardy pony with adequate bone substance and constitution and character. The section B is of 32 hands high maximum height. The general description of ponies in the section A of said book is equivalent to those in section B, but more particularly the section B pony shall describe the riding pony
quality riding action, adequate bone and substance, hardiness and constitution with a pony character. And then following on from the section B's in the junior section, we have the Welsh Hogs. Ti'n moyn fi fel la? The Hogs have just concluded the Walk? today, and they are described as the best ride and drive animal in the world. The Welsh Hog has been involved throughout many centuries for his courage and powers of endurance. Just paid cerdded rhy gyflym tu ôl ti, achos mae ponis yn dod mewn. Okay, yeah. To begin, following as you can see are the lead trains. We have two types of lead train classes. One is the Like, is the lead train, and the other is the general lead train classes. We are headed at the front of the practice, and these ponies are often affiliated with the show pony society. Obviously, well done, girlies! Wel, Prynhawn ddydd Mercher, a dim ond un lle oedd i fod, a hynny wrth y Prif Gylch yma yn Llanelwedd, gyda siôr Tywysog Cymru pencampwriaeth yr adran dy yn cymryd lle, a dyma beth ddigwyddodd Prynhawn yma. Yeah, okay. Well, I'm fine. Yeah. Well done. As mentioned, the lead train pony must be able to have a great time with the adult at hand for safety. Children are often first introduced to these classes and showing and gaining confidence in doing so. We also have classes for the children driving ponies. Just aros eiliad, mae lot... Aros funud, dim to. Mae gormod yn mynd mlaen yma. We also have for the second Yeah, dim probs. The department also successful class also took the second time this year. But as you can note, we have up the back here in the fluorescence the pony checking and ride safe. These include horses and ponies that are not to a particular type, but have a steady temperament and able to carry riders over tracks, fields, and rough terrain for many hours. The riding attack is also paramount in these classes, to ensure that both are well prepared for a long ride ahead and obviously visible, as can be seen here in the exhibits coming into the river. And lining up also at the back, we have the pony club. The pony club colours, as you can see, are the almond valley in the purple and white quarters. Sean, what's yours, please? In the white. Yep, iawn. We have the berry and D in the green with a white sash. Dim probs. Dim probs. In the green with a star, with a Calvino riding in the grey, the Leaf are riding in black, and the Swansea are in red and black quarters. With that assembled, I believe we will be progressing. Dydd Mercher yma yn sioe Frenhinol Cymru a dim ond un lle oedd i fod, a hynny wrth y Prif Gylch i ymweld â sioe... Ewn ni eto, sori. I ymweld? So ni'n visito, dim byd? Dydd Mercher yma yn sioe Frenhinol Cymru a dim ond un lle oedd i fod. Yeah. Dydd Mercher yma yn sioe Frenhinol Cymru a dim ond un lle oedd i fod, a dyna wrth y Prif Gylch ar gyfer cwpan siôr Tywysog Cymru. Dyma beth ddigwyddodd Prynhawn yma. Diolch yn fawr. Mae'n ysgrifenwch chi nawr felly wrth i'r gwartheg yn lwybro wrth blaen yn sefyla i Mr David James. Diolch, Nicola. Barthus, Lywyd, Gwyneddigion a Gwyneddigesau.
Mr. President, ladies and gentlemen, one of the most prestigious awards in the cattle breeding brings every year at the Royal Welsh Show is the Fitzhugh Trophy, awarded for the best pair of breed cattle and the best pair of dairy cattle. In the breed cattle, the pair is to consist of the breed champion and one from the opposite sex. The winning pair this year were the Livestock. The pair, including the breed champion, Mariscourt Tangerine from Ian and Andrew Nimmo from Lanarkshire in Scotland. The heifer that has won several major awards, including the Royal Highland and the Great Yorkshire shows this year. She was teamed with Gallo Lee Tarzan from Alan J. Graham from Stirlingshire. So, ladies and gentlemen, both these animals have come a very, very long way, all the way from Scotland, to compete at the Royal Welsh this year. The Fitzhugh Dairy is awarded for the champion pair of every dairy breed, the breed champion, and another member of the team. The winners today are the Holsteins. It's the breed champion, Gylch Sylwebaeth, owned by a five-way partnership of Davises, Haynes, Jones, Serple and Gates, although the cow now resides in Monmouthshire. She is teamed with the reserve breed champion, Nella Valley Orson Roseanne Webb, from Mr. Henry Wilson and family, Trinity near Donegal. So the President will now present the Fitzhugh Trophy to the Limousinens and to the Holsteins. The President is also accompanied by our hard-working show director, Mr. Richard Price. Now moving on to the dairy, to the Holsteins. Sylwebaeth and Netherbury, Orson Roseanne Webb. Now be presented by the President and also our show director. So, from the Brigade, the Holsteins, the Fitzhugh, after what they've done, the dairy shorthorns will be reserved. Of course, to the Limousinens and winning the big Fitzhugh and the big shorthorns in reserve. As we now move on to the Queen's Cup, and as Nicola has already said, it is presented every year to the champion in different Welsh sections of the livestock. Cwpan y Brenhines yn cael ei roi bob blwyddyn i'r unillydd yn wahanol adrannau o'r anifeiliaid. Ac eleni mae'r cwpan yn mynd i'r bencampwr yn y gwartheg Lyon. The Queen's Cup this year is presented to the champion in the Welsh Cattle section, and the winner is a 6-year-old bull, Warcombe Maxwell, from Mr. Hill Jones from Ceredigion. So congratulations, Hill and family, on winning this very prestigious award as champion of the Welsh Guides. So diolch yn fawr, and I'll now hand you back to Nicola. Diolch yn fawr, Mary. Ac wrth gwrs braf i gweld yr holl rydiau yma yn ei cynrychioli yma. Ac wrth gwrs braf hefyd i'w gweld bod pencampwr y gwartheg Dion yn mynd nôl i'r sir nawr a balchder yw hynny fi siŵr i ennill pencampwriaeth o'r fath yn ystod mae Ceredigion hefyd yn sir nawr lle mae yn byw ar hyn o bryd. Felly mae'r rhain yw'r prif pencampwriaethau gwartheg a bydd y llywydd yn mynd nôl New box a bydd ar ddyn codi a dweud wrth ei fod yn barod i'r yryndaeth i ddechrau. Felly, rydym yn aros am y llywydd i roi i'r arwydd bod yr yryndaeth i ddechrau.
Bydd yn sefyll cael ei draed, a gyda dweud wrthyn nhw, mae fe Mr Denny Jenkins yn sefyll cael ei draed, a'r hoi'r arwydd gyda'i fowler bod y paredd ar ddechrau. Dyma ni. Mae'r hart i fyny a mae'r ryndaeth yn dechrau gyfeillion. A os gwyddoch chi nawr yn ôl i sylwebwyr y gwartheg, ni'n mynd i trwy eich hyn yn y gwartheg. Ni'n mynd treidio hyd yr Eisteddfod yma heddiw. Wrth gwrs, mae trainers yn mynd o amgylch am Gylch, fel gwelwch chi, mae Hegi sydd yn tu ôl i medru cael gyflawr ar y loch sy'n trwyddo yma heddiw, yn ogystal ar geifr ac hefyd y plant. As you can see the pigs and the goats and the children coming through, and the children, the young handlers of the future. And I just read to Mr Alan Bruce. Thank you, Nicola. And now leading the Welsh Black Cattle in the reserve champion, the Keel Whopper, sef Hafod yr Esgob Branwen, gan Gwenwyn Jones a teulu o Gwmtir Mynydd Bala. The best cow in milk was Anrwydd Sylwebaeth yn Nawfed, gan David Jenkins, Manraf, Talabont, Ceredigion. Other leading prize winners include Prynhawn and Ellen from Ben Reynolds of Carmarthenshire, Caran Olwen, the 33rd, from Sarah J. Leighton of Herefordshire, also Sally Lloyd of IFD Champagne, and best pair, as well as group of 3 and indeed 4, was Kylie Jenkins, Kerry Caranaitha, Talabont, Ceredigion. And in the Hereford, the champion and leading the Hereford is Cleveland First Regal from L&L Bowen of England. Reserve champion was made for Roy Key from William Owen of Somerset. Best male was Glendale Hoskins, so too from TG and EIN Thorn of Pembrokeshire. And the female champion was Midford Elkie from William Howard of Somerset. Another group included prices are Dendor Lilac White 44th from Mr Jones of Palace. Another move to the challenge, they're led by their champion P. Posh Totty from S&PS Corbin, Knighton Palace, and also receiving the Interbreed champion. And reserve indeed was the Montreal Union from Kevin and Shona Thomas of Tapaliwan, Sylvia Merlin, and also winning the Agriloy Elite Junior Bull. Other prize winners include Rachel Palahoo from Coppinger Weiler Partnership in Derbyshire, Walden Court Union from the Hines of Gloucestershire, Taylor's Umbrella from William Goodlever in Somerset, again the Corbins of Knighton with Team Toppy, as well as the Corbins winning with the pairs. And we move to the blondes, they're led by the champion, Henry Topsy with Jonathan Hicks of Ceredigion, followed by Broadmeadow Ewley from Lydia Davis of Ceredigion, also Pat Hallfield Pato from Thor Atkinson in Cumbria. And other prize winners include Lowercroft Sunday Surprise from the Marsden in High Peak. And following those we have the Limited, led by the champion Marisco's Tangerine from Ian and Andrew Nigo of Scotland, and also winning the Interbreed champion, as well as previously we heard the coveted Fancy Championship, indeed in partnership with Garraway Tarzan. Other leading prizes include Coxhill Farm Titan from Mary Potter from Shepstow, Winfield Park Upper Class from the Jenkinsons in Cumbria, Sherry Sparkle from the Herefordshire, and Upper Green Tutti Frutti from Thomas Evans in Powers. In the Cemental, they're led by the champion, Colonel Regal Fortune from Callum Croft in Carmarthenshire, Linfield Precious Holly Grant of Shrewsbury, and the pair was won by Lizzie Hardy of Carmarthenshire. In the Blues, Solway Bill Tamsin from Kevin Attred, all the way from Annan in Scotland, was indeed the champion. Reserve went to Haverford Blue Titan from Simon Hughes in Powers. Other prize winners include Rival, Thomas
from his villager of Prynhawn and Prynhawn, and as well as Kevin Watcher, Govanan with Sylwebaeth Spicy. In the Devons, they're led by the champion Foxhole Cherry the 10th from Messer Plain of Devon, reserved by the Province Trainer from Prif in Oxfordshire. I will now hand you over to Mr. Jonathan Davis. You'll race. That's followed by the Longhorns, and the champion there was Melbourne Park Fiddle, and the owners D&J Sutton from Gargill Farm in Monmouth, and standing in the reserve, it's Denton Whoopi from the owners Bertie Faken, Leicester Farm, Stratford upon Avon. Following them, we have British White. So, British White champion was Castleton Ken, owners were David White, TC St Palace, and reserve was the Ashes Tapestry, owned by Andy Hamilton, Bull Gwyn, Carmarthenshire. Have the Beef Shorthorns, and the champion there was Hailey Ennis Enchantment, owners Millie Birch, Old Station Yard, Stafford, and standing in reserve, Willingham Spitfire, and the owners Mary Cormac, Direhill Farm, Chapscow. Following them, we have distinctive Highland cattle, and the champion, Lady White, 144 of Balmoral, and the owners, Cool Estates of Scotland. And standing in reserve, we have the Bonnie Melody of Moorside, and this is from Moorside from West Yorkshire. So this is followed by the Red Poles. A very distinctive breed with red coats, and these are followed by the Stallions, and the champions there, Harry's Sweetie Pie, and the owners Wow Griffiths, Cromlech Farm in Perth. Standing in reserve is Genston Simba, and the owners Bertie Faken, Lesser Farm, Stratford upon Avon. So following the commercial beef, we have the champions Lulu, and the owners were O.W. Williams, Penryn Farm, Chedbourne. Standing in reserve, Electra, and the owners were Stuart and Lindsay Betts, Hope Farm, Stirlingshire in Scotland. And the junior baby beef champion was from the Prif family in Montgomery. So the dairy cattle winners, as was highlighted earlier on, included US Silver Lusker, and standing in reserve was Nether Valley, Orson, Roseanne, Red. And the jerseys, the champion Whitefire, Dazzler Flamingo, and the owners Kevin and Sean Rickard from Monmouthshire. And standing in reserve were Wire Forest, Kingston, Legend, and the owners Murray and Manning Partnership in Shropshire. Following that, we have the Ayrshires, and it's All-Star Rita Joybell, and the owner there, Eric Blaze Tomlinson in Leicestershire. Following on then, we have the Dairy Shorthorns. The champion is Bristol Bridesmaid 123, and standing in reserve, Bristol Bella, owner 451, and the owners SVB, EA, and JB Thomas, Bristol, and Burnay, Pembrokeshire. Following on, we have the Grand Swiss champions there, Infinity Sissy 8, and owners DW and Qatar. And the reserve, Kida Oram,
Aurora, and the owner, Toy Genetics from Shropshire. Diolch yn fawr Jonathan am hynna ac hefyd Alan Rees. Ac wrth gwrs, wrth gwartheg yn neidio'r yn ei symud ymlaen at y ceffylau ac yn arfer yr ymdaith o ceffylau yn nodyn y gynt yw'r Merlin Mynydd Cymreig o'r enw Emrys Roland Jones. The regiment chose the Welsh mounted pony to keep in touch with the Welsh heritage and the tradition of the Welsh cavalry charging to battle on horseback. Indeed, they're very proud of this. And we did trwyddo canlyniadau ar gyfer y Gylch to go through the results of the whole section. We have Anne Lloyd, Gethin Morgan, and Sarah Chapman. Let's through the round of the Anne Lloyd. The Welsh mounted ponies, the Supreme Champion, is the Crookwell Blue Lucy, owned by Catherine Owen, and she, of course, was our Supreme Champion and Female Champion. Followed also by our male champion, the reserve champion of the section, Sylwebaeth, owned by Kerry Fell. The reserve male was Rookery Roscoe, owned by Lois Morgan, and shown by Lily Reid. The reserve female champion was Florique Chosa, bred and owned by Sarah Page. And also other prize winners from today and yesterday. And winners include Florique Chosa, Crookwell Blue Lucy, Border Valley Height of Passion, Fire Genevieve, and the junior stallions, Rookery Roscoe, as well as Henriad Showbiz. Well, they're not hefyd adran hurt. Also today was one of the days of the Section Bs where we had the Livestock Championship and the Livestock Classes. And the Livestock Champion today in the Section Bs was Henriad Timeless, the property of RL and Dina Miller, and reserve was Thistledown Arctic Calves. It was also the day, and the pinnacle of this afternoon were the Welsh Cogs. And winning the George Prince of Wales this year was Prynhawn Cleopatra, the property of CJ Merrick, and the reserve was Matrel Legacy, the property of the Lee family. The reserve male champion was Brookham Lodge Daniel, the property of Jessie Apishella, and then the reserve female was Tony Newside, Precious Little Model, bred and owned by J.P. Ferray. Then other prize winners today included Petrol Miss Wales, Mathred Maggie May, Eglwys Fach Nancy, and of course the overall Supreme Champion of the George Prince of Wales Derby was Prynhawn Cleopatra. And we move on to our horse ring section where we have the ponies coming forward, and we're coming forward in the leading reins and first ribbons this morning. We have the children's riding pony leading rein and first ribbon, and in champion was 1691, which is Alicia Mount and Costa Padina, and reserve was Edwards Rosedale Pixie Yacht. Then we had the first riddens. And in the first ridden section, we had 1694, Isabella Alice Morgan's Tricannel Radiant, and Elizabeth Storm's Stanley Range Marina. We're followed on then with our Welsh A under saddle and our Welsh B under saddle. The Welsh A under saddle winner was Melanie Peters' Wake Horse Example, and our Welsh B winner was Cadman Valley Masterclass, owned by Hayley Rota, and they were champion in their subsequent sections. Then we're followed on with our Welsh A leading reins and first riddens, and champion in this section was Cromwell Blue Diego, owned by Harriet Proctor, and reserve champion was Champagne Charlie, Coffee Pot Champagne Charlie, owned by Caitlin Evans Proctor. Then we're followed on with our Park Road section, and champion in this section was David Thomas's Strongly Arlati and Let's Dance, ridden by Tracy Bertarelli.
And then our trekking section was exceptionally well supported today. We had fantastic entries, and the champion went to Annie Hunter. She's 12 years old, and she was the winner of class 274, and it's owned by Angela Tucker. And in reserve champion, we had Della Powell, and her pony is known as Dilly, and this is owned by her father, Paul. Thank you very much, Sarah. I'm happy to teach it. So tell us more about the pillars on the program. Well, welcome to Prynhawn and bring back the fantastic parade this afternoon. We've got the Armour Barley there in the purple and white quarters, Banwen in white, Prynhawn deep in the green with the white sash, Henry Hill in green with the white star, Prynhawn in the grey, Leaf in the black, and Swansea in the red and black quarters. So very much here. Great to see these youngsters at the Royal Welsh once again, and we really love competing in the around the show. We will now have a parade tomorrow again to come back and see us. Welwch ni nifer o diolch yn fawr iawn o'r holl gefnogaeth wrth o'r argoswyr yma. Ni fyddai yr holl beth yn medru wneud efo chi. And obviously, in order to have the final run in front of the grandstand, we have our Prince of Wales champion, coming across the tower here. We have the champion of the Welsh Cops, and she will be running, obviously, a moment of glory in front of the grandstand as we conclude the parade. The winner, Prynhawn, Cleopatra, red and owned by C.J. Merrick. Followed by Matram Legacy, owned by the Lee family. Put your hands together, ladies and gentlemen, for the final run of the George Prince of Wales Champion Section D, number 1056, Prynhawn, Cleopatra, and the Merrick family. Huge congratulations to them in winning here today. It's a huge honour, and I'm sure they will celebrate it for a long, long time. And following, we have the reserve champion, number 1108, Matram Legacy, owned by the Lee family. To hands together, ladies and gentlemen, to the reserve, followed by the reserve name, Prynhawn, Daniel, owned by Gylch, Africa, led by the and our reserve female, Prynhawn, Precious and Prynhawn, led by John. And taking the salute, we have our stewards who are hard-working stewards. They work from very early in the morning throughout to ensure that these classes and also our displays are run on time. Dyma nhw yn rhes tu bran yn y gyd. Here they are as they line up in front of the grandstand. Give her a huge round of applause, ladies and gentlemen, as they take their bow
of the President and the Livestock. Diolch yn fawr iawn i chi am eich holl waith. Thank you very much indeed. And I hand you over to Peter to take us to the next display. Well, it was an honour to be here this afternoon for that parade. I'm sure we will be getting weekly bod my weld Prynhawn parade the Prynhawn symud ymlaen now. We are moving on to some more displays and we've got plenty in store for you throughout the evening. Stop raining and I think it's going to be okay for the rest of the evening. When we are setting up the next display, which is maybe on the sheepdogs, we must thank the sponsors and give them a mention. They Wind 2, they are a specialist onshore wind energy developer. The company was founded in 2016 by Jerry and Paula Juicy, former owners and founders of West Coast Energy and partners in RBC. They've been successfully developed numerous sites throughout the UK. That's Wind 2. We're going to put mention because they generously sponsored this display that we're going to see next in the main break. Well, I think he's facing up now, just marking where he's going to go and do. I think he's got a microphone. I don't think he needs a lot of introduction because he's a full favourite here with the crowd in the Royal Welsh. Good friend of mine, Mr. Prynhawn away. Well, dear Peter, thank you, Peter, for your very kind words of introduction. And as the timetable is running slightly late, we are going to contain slightly perhaps a number of cones. We've got 2 cones in the centre of this ring, and I'm going to ask some children, are you willing to join me in the ring and congregate around the 2 different cones? So the plant on the Gylch, I see I don't know now the camera. Yes, you are getting another regard. So if you're willing to come in, yeah, come on. I want some on this cone at the bottom and some with blender. So share yourselves out in between the cones here. Put this one down a little bit here. So some of you come here and some with blender. So come see me here, over here. So some here, some at the top. So make a big circle around the cone. Now Gylch around the cone. Right. Well done. So right, we need some more at the top. What everybody, we need some more with blender here. So right here, up to the top as well. So share yourselves out. Right, so you keep yourself in a little bit more. Great. Okay. So cover it by fucking around there. Okay. I reckon this is the young man running down. Ellis Powell. Right. Okay. Quickly as you can. Right. Last one's coming in. All come tightly together. So either choose one of the circles. Right, this young man here waving to the grandstand. Can I ask you to come there? Right. Right, okay. Right, in a second. Hopefully I'm going to get the duck. Listen. We're going to get ducks out of the trailer, and Helen, my sheepdog, is going to try and weave the ducks around you. Promise me one thing. Don't move. Okay? I haven't fed these ducks today. Okay? So be as quiet as you can. Don't move. And we're going to try and weave the ducks around you. Right. Let's get over here. Let's get the ducks. The last 3 coming in. Join on the roof. So shh. As quiet as you can. No noise.
Right, as quiet as you can. Don't move. Nobody moves. Stand. Nobody moves. Stand. Back. Make me a gun. Back. Everybody stays. Back and low. Right. Stand. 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 Nobody moves. Nobody moves.